Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kakato ʻoku angamaheni ʻaki hono ngāue ʻi he ngaluope ni. Kae ʻatā pē muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakahoko atu hoku fatongia. Ko e talitali lelei ʻa kimoutolu houʻeiki mo e kāinga ʻi he houa fakakoloa ko eni. Tau lau tāpuaki mo tau lau monūʻia. Lava ke tau maʻu faingamālie ke tau fanongo ki he leʻo ʻofa ʻa e ʻOtua, fakafofonga mai ʻene folofola. Ko ʻene pē ʻoku toʻo faingamālie ko eni ke talitali lelei ʻa kimoutolu, kāinga fanongo. Ko e lotu mo e ʻamanaki ʻe hoko e vahevahe ʻe fai ʻe he faifekau kae ʻumaʻā e ʻeletā he efiafi ni ʻi he houa ni, ko ha tāpuaki ia ki heʻetau ngaahi moʻui. Ka kimuʻa ke tau hoko atu ki he ngaahi lēsoni, ʻoku ou tomuʻa atu fakaafe pē ke fakaafeʻi pē ʻa e faifekau Samson Lolo. Fakamolemole ke ne fai muʻa ha lotu ke kamata ʻaki ʻetau feohi fakalaumālie he houa ko eni. Mālō. Mālō, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi fakamālō atu ʻEiki he faingamālie kuo ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki ʻa haʻa tangata, ka ko e meʻaʻofa maʻongoʻonga, ko e mānava ʻo e moʻui. ʻEiki, ʻoku ke ʻafio hifo ko e houa fakakoloa, ʻoku ʻamanaki ke mau ako hoʻo folofola, ka ʻoku mau ongoʻi ʻEiki ʻa e ʻikai ke mau taau. Ko ia ʻoku mau mātuʻaki kole e tokoni ʻa e ʻAfiona, Laumālie Māʻoniʻoni hāʻele mai. Tau ako pea mo koe ʻEiki, tāpuekina kotoa kimautolu, tuku ke aʻu atu ki ai ʻa e pōpoaki ko eni meiate koe mei hoʻo folofola. Mau kole kotoa eni ʻi he huafa pē ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō faifekau. Fiefia foki heʻetau kau fakataha mo e faifekau Samson Lolo. Faifekau ia ʻo Mizpah, Lehopote, kae ʻumaʻā foki ʻa West. ʻOku tau kau fakataha ʻi he houa ko eni. Talitali lelei faifekau. Talitali lelei foki ki he taki lotu ʻo Lehopote, Tēvita Maʻa. Lava ke ne tuku faingamālie ke tau kau fakataha he efiafi fakakoloa ko eni. Ka kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni he uike ni, ʻoku ou tui mahuʻinga pē ke tau vakai siʻi ki ha ngaahi meʻa naʻe, ʻoku ou tui naʻe lahi atu, lahi atu e ngaahi meʻa naʻe mahuʻinga he lēsoni kuo tau feituʻu ai. Ka ʻoku ou kole pē ki he faifekau ni kātaki fakamolemole. ʻOmai pē ha kiʻi konga mahuʻinga taha naʻa ne mahuʻingaʻia ai ʻi he lēsoni ko ia ʻoku ʻosi, ko hoʻomo miniti ʻo e ikuʻanga. Fakamolemole faifekau, ka ke lave mai. Mālō ʻaupito Peseti, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ke ngāueʻaki. Kae tuku pē ke u ʻunga atu ai, kae ʻatā muʻomuʻa ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea mahino ke fakakakato ʻaki ʻa e ako ʻoku tau fakahoko ʻi he houa ko eni. Lēsoni foki eni ʻoku tau ako ki he tohi ʻa Fakahā. ʻOku mahuʻingaʻia pē au, tatau pē lēsoni ʻuluaki ne ʻomai ai ko e ikuna ʻa Kalaisi ʻa e foʻi ʻa e tēvolo pe ko Sētane. Tau ako mai mei ai ʻo ʻiloʻi ko hai ia pe fuʻu ngata. Tau ʻomai ki he uike kuo ʻosi ko ha momeniti ʻo e ikuʻanga. Ko e meʻa eni ʻoku ou hanga ʻo fakatokangaʻi he ako ko eni. ʻOku tau laka pē pea mei he sitepu ki he sitepu. ʻA ia, pea ko e meʻa eni ʻoku ou mahuʻingaʻia ai, ko e mahuʻinga ko ē ʻetau fili. Kotoa ʻetau ako, pe ko e hā e ngaahi fakamatala mo e ngaahi information ʻoku tau ʻilo, ʻoku haʻu pē ʻo ne hanga ʻo ʻomai e meʻa ko eni. Ko e hā ʻetau meʻa ʻoku fai ki ai? Ko e hā nai ʻetau fili? Ko e veesi tefito ko ē ʻo e uike kuo ʻosi, ko e Fakahā ko eni vahe 14 pea mo e veesi 15 ia pea mo e 14, ʻa ia ʻoku pehē. Pea ne u sio pea vakai ko e ʻao hinehina pea naʻe heka ki he ʻao ʻa e tokotaha hangē ko e foha ʻo e tangata. Ko hono ʻulu ʻa e pale koula, pea hono nima ʻa e hele tuʻusi ʻoku māsila. Pea naʻe ʻalu atu ia mei he fale tapu, mei he fale tapu, ʻa e ʻāngelo ʻe taha ʻo ne kalanga ʻaki ʻa e leʻo lahi kiate ia naʻe heka ʻi he ʻao, ʻai ho hele tuʻusi ʻo tuʻusi, he kuo hokosia ʻa e kuonga ke ke tuʻusi ai, he kuo motuʻa ʻa e taʻu ʻo e maama. ʻOku ne talanoa eni ki he ikuʻanga pe ko e foki mai pe ko e hāʻele ʻangaua mai ʻa Sīsū. Ko e taimi ʻoku tau ako ai ko ē ʻi he uike ni, pe ko e utu taʻu ē, pe ko e harvest ē ko ē ʻo e uike kuo ʻosi. Ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ko ē ʻi he uike ni leva ia, ʻoku foki leva ia ki he veesi 6 ko ē ʻo Fakahā. ʻA ia ko e pōpoaki ko eni ko ē pe ko e ongoongolelei taʻengata ia. ʻA ia ko ē uike ni, ʻoku felāveʻi pē pea mo e ako he uike kuo ʻosi. Ko e harvest ē uike kuo ʻosi. ʻOku ʻomi he ʻuluaki lēsoni e ikuna ʻa Kalaisi foʻi ʻa Sētane. Pea aʻu ai ki he utu taʻu, ko e hā hoʻo fili? Pea ʻoku haʻu leva ko ē ʻa e uike ni he ongoongolelei taʻengata. Ko e hā hoʻo fili? Pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻuluaki, ko e lotu. Pōpoaki ʻa e ʻāngelo hono ua, ko e hinga ʻa Pāpilone hono tolu, kapau ʻe hū ha taha ki, ko e fakatoka kapau ʻe hū ha taha ki he manu fekai. ʻA ia leva ʻoku nau felāveʻi leva. He ko e hili pē ia pea hoko leva ko ē ʻa e utu taʻu, ʻa eni ko ē he lēsoni ko ē ʻo e uike kuo ʻosi. ʻOku ne hanga ʻo ʻomi e ʻata ko ia. Ka ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomi kiate koe pea mo au. Ka ko e ki he kuonga fakaʻosi pe ko e utu taʻu, faʻahinga kakai pē ua. Kakai pē ua. Ko e haʻu ʻa e ʻOtua ke ʻave kinautolu ki he moʻui taʻengata, pea mo e mate taʻengata. Pea meʻapango ia, ko e fili ʻoku haʻau pē, pea ʻiate au pē. Siʻi mahino e ikuna ia, ko e ikuna ko ē ʻaʻau kiate koe, ikuna ʻa Kalaisi kiate koe pea mo au. Ko e fili ʻoku ʻiate koe pea mo au. Ko fē nai e tafaʻaki te ke kau ai? Te ke kau nai ʻi he nautolu ko ē ʻe utu ʻenau taʻu ki he ʻapi taʻengata ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi? Pe ko e tafaʻaki ko ē te nau maʻu ʻa e malaʻia taʻengata pe ko e mate taʻengata. Mahuʻinga ʻa e fili ko ē te ke hanga ʻo fai, pea u fai he ʻaho ni. Ko ia, te ne hanga ʻo determine hotau ikuʻanga. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia, Leta, mālō. Mālō ʻaupito e faifekau. Mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito e fakamanatu ko eni ia. Mahuʻinga ke ta fai fili. ʻE Leta, fakamolemole. Kiʻi lave mai ha konga naʻa ke mahuʻingaʻia ai ʻi he lēsoni ko eni. Mālō. Ke u fakatulou atu pē muʻa. ʻE tuku pē ke u takai fala pē he fakatapu kuo muʻaki. Kae fai pē ha okooko mei he tuʻunga ʻo e lēsoni ko ē kuo hili ange. Mei he lēsoni ʻuluaki, neongo e tala e ikuna, ka ʻoku teʻeki ke ʻosi e tau ia. Toe aʻu mai ki he lēsoni ko eni ʻo e uike kuo ʻosi, kuo ne ʻomai pē ʻe ia ʻa e ʻata pe ko e kiʻi konga siʻi ʻo e nāunau ʻo e ʻaho fakaʻosi. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku haʻu heʻeku fakakaukau, ʻoku ʻi ai mo e konga he uike kuo ʻosi ʻo e ʻata ko ē ʻo e ʻaho fakaʻosi ʻoku ne ʻomai ʻa e nāunau ko ē ʻo e ikuna ʻo fakatatau ki he tuʻunga ko ē ʻo e tokotaha ne heka ʻi he ʻao hinehina. Hangē ko e konga ʻuluaki ʻoku tala mai ʻoku ʻi ai e pale koula. Pea ko e pale koula ko ia ʻoku lave ki ai e tokolahi. Ko e pale ia ko ia ko kinautolu, ʻoku ʻikai ke pehē pe ko e kalauni ko ia ʻoku foaki, taumaiā ko e foaki pē ʻi ha faʻahinga tuʻunga naʻe ʻi ai ha tonuhia ki ai. Ka ko e pale ia ko ia ʻoku foaki pē ia kiate kinautolu, ko e fakaʻilonga ʻo e ikuna. Pea koeʻuhi, ko e tokotaha ko ē naʻe heka he ʻao hinehina, ko ia naʻe ikuna pea ʻoku ʻi ai ʻa e pale ko ia. Pea ʻoku ou tui ko ʻene fakaʻata mai he konga ko eni ʻene foki mai, kuo haʻu ia he tuʻunga ʻo e nāunau ko e tokotaha kuo ikuna, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ʻange mo e heletuʻusi ki ai ke ne haʻu, ko e utu taʻu ʻe fai. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻe anga e fakakaukau, ko e haʻu pē ke toe tānaki mo e kau ikuna ʻi he maama ko eni. Ka ko e fehuʻi, te ke kau ai, pe te u kau ai. Kae fakamāʻopoʻopo ʻaki pē e tānaki kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau, ʻe fakafalala pē ʻi heʻetau fili ʻoku fai. Fakatauange pē mahalo naʻa lava ʻo tokoni atu e fakakaukau ko eni ki hono fakamaama ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, tautefito ʻetau nofo ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Mālō. Fakamālō ʻaupito ongo tangata ʻi he ʻomai e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ko eni ʻoku tau sio ki ai he efiafi ni. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito e Leta meʻa ʻoku ke lave ki ai. He ʻoku mahino mai ia, ko e ikuna ia, kuo ʻosi fai e ikuna ia. Ko e meʻa pē ʻa taua ʻoku fai, ko e fili ki he ikuna. Ko e meʻa ia ʻoku tāpuaki ke tautolu haʻa Kalisitiane. Teʻeki ke fai e tau ia, kuo ʻosi mahino mai e ikuna ia. Fakamālō lahi ki he fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga kuo ʻomai ʻe he faifekau kae ʻumaʻā e Leta ʻi he kamata ʻaki ʻetau ako lēsoni he efiafi ni. Pea tau hoko atu leva ki he lēsoni ko eni ʻo e uike ni. Tau aʻu mai ki he lēsoni hono tolu. ʻA ia pehē, ko e lēsoni ko eni ko e ongoongolelei taʻengata, ē? Pea ʻi he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe vahe 14 veesi hono 6, tuku muʻa ke u lau atu. Taha eni e ngaahi, taha e kau ʻāngelo, ʻuluaki ʻāngelo ʻi he kau ʻāngelo ʻe toko tolu. Ne pehē e folofola, pea ne u mamata ki ha ʻāngelo kehe ʻe taha, ʻoku puna ʻi he loto langi. Ko ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, ke malangaʻaki kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani, pea ki he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e kakai. ʻI he taimi ko ē, he taimi ko ē, he kuonga ʻIsileli, ko e ngaahi fonua hīteni ʻa takatakai, naʻa nau lotu nautolu ki he ngaahi ʻotua kehekehe. ʻOtua e ʻuluʻakau, ʻotua e maka, ʻotua e laʻā, ngaahi ʻotua kehekehe. Ka te vahe 6 veesi 4, ʻoku pehē hono fakalea: Fanongo, fanongo ʻe ʻIsileli, ko Sihova, ko hotau ʻOtua, ko Sihova tāfataha pē ia. Neongo naʻe lahi e ngaahi ʻotua kehekehe naʻe lotu ki ai e ngaahi fonua ʻa takatakai ʻo ʻIsileli, ka naʻe feinga pē ʻOtua ke ne fakamanatu ki ʻIsileli ʻoku tāfataha pē ʻa Sihova Sailo, ʻa e ʻOtua moʻui, ʻa ia naʻe lotu ki ai ʻa ʻIsileli he taimi ko ia, pea mo kitautolu he kuonga ko eni. Kiate kitautolu ʻa kau ʻAhofitu he ʻaho ni, ngaahi ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ʻo makatuʻunga mei ai ʻa ʻetau tui, makatuʻunga mei ai ʻa e faʻunga siasi, ka ko e ngaahi pōpoaki ko eni ʻo e ʻāngelo ʻe tolu. Meʻa pango pē ia ʻi he tohi ʻa Fakahā, ʻoku lahi e ngaahi ʻīmisi fakailifia, pea ngali manavahē e tokolahi ʻi heʻenau sio ki he tohi ʻa Fakahā. Ka ʻoku ou tui, ʻi he talateu lēsoni ko eni, taimi tau fononga atu ai ʻi he ngaahi lēsoni ko eni, ʻoku fakamahino mai pē ia he tohi ʻa Fakahā, ko e fakahaaʻi mai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ʻofa, fakafounga mai e ngaahi ʻū meʻa ko eni. Kae kehe, fakamolemole Faifekau, kiʻi talanoa mai ange ki he taumuʻa ʻo e tohi Fakahā, pea mo ʻene felāveʻi mo e kosipeli. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito Peseti. Pea kapau naʻe ʻi ai ha tohi he Tohi Tapu ʻe faingataʻa taha, mahalo ko e tohi ko eni ʻa Fakahā. He pehē foki he tokolahi ia ko e tohi ia ko eni ʻoku ʻikai ke ʻasi ai ha kelesi ia pe ko ha ʻaloʻofa. He tohi ko eni, ʻuhinga he talanoa ki he ngaahi fuʻu monumanu, hūfanga he fakatapu, fakailifia, ngaahi ʻata, ʻoku ʻi ai e malaʻia ʻe fitu. Ko e tohi ʻoku fakailifia, pea ʻoku ʻikai ke nau fie lau ʻe kinautolu, ko e tohi ko e pulonga. ʻOku fehuʻi mai foki e talanoa, ko e hā e taumuʻa ko ē e tohi Fakahā. ʻI he tukuloa atu e tohi ko e Fakahā vahe 1 veesi 1 ki hono 3. Ko e Fakahā ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate ia, ke fakaʻilo ki heʻene kau tamaioʻeiki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke vave ʻa ʻene hoko, pea ne fekau mo fakaʻilo ia ki heʻene ʻāngelo, ki heʻene tamaioʻeiki ko Sione. ʻA ia naʻa ne fakahā ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e fakamoʻoni ʻa Sīsū Kalaisi, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa ne mamata ai. Veesi 3, ʻoku monūʻia ia ʻoku ne lau, mo kinautolu ʻoku fanongo ki he ngaahi lea ʻo e kikite ni, mo fai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tohi ʻi ai, he ʻoku ofi ʻa e kuonga. Kapau naʻe ʻi ai ha tohi naʻe fiemaʻu ke tau mātuʻaki mahinoʻi, ko e tohi ko eni ʻa Fakahā. He ko eni ʻoku tala mai pē hono ʻuhinga mo ʻene taumuʻa. Ko e Fakahā ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e lea ko eni ko e Fakahā, ko e ʻApokalupisisi. ʻA ia ko e hingoa pē ʻa e tohi, ʻoku ʻikai ko ha tohi eni ia ʻoku ʻufiʻufi. Ko e Fakahā ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia leva, ko e hā leva ʻene felāveʻi ko eni ko ē pea mo e ongoongolelei? Sai, tala mai he tohi pē ko eni ko ē he veesi tefito naʻa ke lau mai. Ne u mamata ki ha ʻāngelo kehe ʻe taha ʻoku puna ʻi he loto langi, ko ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata. Sai, meʻa pango pē heʻetau toki lau kotoa ʻamui ange ki ai, fehuʻi. Ko e hā e ongoongolelei taʻengata? Ko e hā e kosipeli? Ē? Ko e hā e felāveʻi ko ia e tohi ʻa Fakahā mo ʻene felāveʻi pea mo e kosipeli, mo e ongoongolelei? Ē? Tau ʻosi hanga foki tautolu ia ko e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ko e kosipeli ia. ʻOku ʻomai he tohi ko ē ʻa Paula, ʻIpiseli ko ē ki Kalētia, vahe 1 pea mo e veesi ko ia hono 11 mo e 12. He ʻoku mahuʻinga eni. He ʻoku ou fakapapau atu kiate kimoutolu ʻe kāinga, ko e ongoongolelei naʻa ku malangaʻaki, ʻoku ʻikai mei he tangata ia. He naʻe ʻikai te u maʻu ia mei ha tangata, pea naʻe ʻikai ako ia kiate au, ka ʻi hono fakahā mai ʻe Sīsū Kalaisi. Ha? Tā ko e ongoongolelei ia, ko e fakahā ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e fakahaaʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi. Pehē he liliu fakapālangi ia, but by the revelation of Jesus Christ. Ko e felāveʻi eni ko e ongoongolelei, pea mo e tohi ko eni ʻa Fakahā. ʻA ia ko e Fakahā ʻo Sīsū Kalaisi, pehē ʻe Paula, ko e ongoongolelei ko ē naʻa ku malangaʻaki, ʻikai ko ha ongoongolelei ia naʻe mai ha tangata, pe naʻe ʻikai te u maʻu ia mo hano akoʻi kiate au. Ka ko e Fakahā mai pē ia ʻo Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e kosipeli ʻoku ʻikai ngata pē ia ʻi he fā ʻi kosipeli, Mātiu, Maʻake, Luke, Sione. Sione foki naʻa ne tohi pea mo e tohi ko ena Fakahā. ʻA ia, ko e hoko atu pē eni ia ʻo e kosipeli ʻa Sione. Ko e talanoa pē ia kia Sīsū Kalaisi, ʻa e tohi ko eni ʻa Fakahā. Pea ko eni leva ʻene felāveʻi. Kapau ko e ongoongolelei ko e kosipeli ia, ko eni ʻoku maʻu pē he tohi ko ena Fakahā. Manatuʻi e talanoa ko ia ko ē ki he ongo ākonga toetuʻu naʻa nau haʻu ko ē pea mo Sīsū, pea talaange ʻe Sīsū, ʻa e kau vale mo loto tuai, ke tui ki he meʻa kotoa pē naʻe talanoa ki ai e kau palōfita. Pea kamata leva ʻa Sīsū meia Mōsese, pea hoko leva ki he tohi ʻa e kau palōfita kotoa pē, ʻo fakamatala kiate kinaua ʻa e meʻa kotoa pē fekauʻaki pea mo ia. Tā ko e Tohi Tapu meia Sēnesi kia Fakahā ko Kalaisi. Ko e ongoongolelei ia. Ko e ongoongolelei. He ʻoku mahuʻinga eni. Kapau ko e ongoongolelei ko e Fakahā ʻo Sīsū Kalaisi, tā ʻoku ʻi ai pea mo e ongoongolelei ia ʻoku ʻikai ko e Fakahā ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku toe talanoa pē ki ai e ʻaposetolo ʻia Kalētia vahe 1 veesi 6 mo e 7. ʻOku ou ofo ʻi hoʻomou hiki vave pehē meiate ia naʻa ne uiuiʻi ʻa kimoutolu ʻi he ʻofa ʻa Kalaisi ki he ongoongolelei ʻe taha. Tā ko e ongoongolelei, ko e kelesi mo e ʻofa ʻa Kalaisi. Felāveʻi ko ē mo e tohi ʻa Fakahā. Ko e tohi ʻa Fakahā ko e kelesi pea mo e ʻofa ʻa Kalaisi ki he ongoongolelei ʻe taha. ʻA ia ʻoku toe ʻi ai mo e ongoongolelei ʻe taha naʻe haʻu pea mo ha niʻihi ia ke ako ki Kalētia. ʻA ia veesi 7, ʻa ia ʻoku ʻikai ko e taha kehe moʻoni. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e taha kehe moʻoni. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e niʻihi ʻoku fakamamahi ʻa kimoutolu, pea ko honau loto ke fakakehe ʻa e ongoongolelei ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e hā ko ē ongoongolelei? Ko e fakahā mai pē ʻe Sīsū Kalaisi ia. Ko e moʻui ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻi heʻene hoko mai. ʻOku talanoa ko ē ki ai ko ē meia Sēnesi pē kia Fakahā. Ko e kaveinga foki ʻa e ʻaho ko eni ko e tohi ʻoku fonu ia ʻi he ʻaloʻofa ʻo e ʻamanaki. Pea ko e tohi ʻa Fakahā, houʻeiki fanongo, ko e tohi ia ʻo e kelesi pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. He ko e ongoongolelei, ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIo, neongo ʻoku fakamanavahē, ka ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakahaaʻi mai ʻene ʻaloʻofa pea mo ʻene kelesi. 1 Sione vahe 4 veesi 18, ʻoku ʻikai ha manavahē ʻi he ʻofa, ka ʻoku tekeʻi atu ʻa e manavahē ʻe he ʻofa haohaoa. He ʻoku ʻi he manavahē ʻa e mamahi. Ko ia ia ʻoku manavahē ʻoku teʻeki ke fakahaohaoa ia ʻi he ʻofa. Ko e taimi te tau mahino ai kiate kitautolu ʻa e tohi ko eni ʻo e kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Fakahā, te ne hanga ia ʻo toʻo ʻa e ilifia. He ko eni ʻoku talamai ʻoku ʻikai ha manavahē ia ʻi he ʻofa. Kapau ʻoku tau kei manavahē ʻoku teʻeki ai ke fakahaohaoa kitautolu ʻe he ʻofa haohaoa, pe ko e ongoongolelei taʻengata ko eni ʻo Sīsū Kalaisi. Mahalo pē ʻoku ou tali atu pē mahalo e fehuʻi ko ia ʻEletā. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau e talanoa lelei mo e talanoa mātuʻaki mahuʻinga. Pea mahino ʻa e fakamatala Faifekau. Fakamolemole ʻEletā. Kiʻi talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻa ʻetau hanga fakapalanisi ʻa e talanoaʻi ʻo e ngaahi kikite ʻia Fakahā, pea mo ʻetau aʻusia ʻa e kosipeli. Mālō, ʻEletā. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Tuku pē muʻa ke u fakatulou atu kau fakakakato pē. Ka te u kiʻi foki siʻi ange kimuʻa ki he fakakaukau ko ē mo e talateu ʻo e lēsoni. Koeʻuhi hangē naʻa ke lave ki ai, ne kamata e mōlia ʻa e tuʻunga e moʻui e fānau ʻa ʻIsileli kimuʻa, ne nau afe ki he ngaahi ʻotua kehe ko ē ʻo e kau hīteni naʻa nau nofo ai. Pea hangē ʻoku taʻomia ʻa Sihova mo ʻene moʻoni, koeʻuhi ko ʻenau afe tuʻunga pē ʻi he ʻātakai naʻa nau nofo ai. Ka ko e ʻaho ni, ko e meʻa naʻe fai ai e ui kia nautolu ke nau tafoki kia Sihova, he ko Sihova tafataha pē. Pea ko e ui ko ē ʻa e pōpoaki ko eni ʻa Fakahā, ko e ui kiate kitautolu ʻIsileli ʻo e ngaahi ʻaho ni. He koeʻuhi ko e ʻātakai ʻoku tau nofo ai, ʻoku tau hehema pē mo tautolu ke tau afe mamaʻo pea mei he ʻOtua moʻui ko ē, mo e ʻOtua moʻoni ko ē naʻa ne fai hotau fakamoʻui. ʻIkai ʻa pē he taimi lahi ʻoku tau fiefia heʻetau fanongo ki he ngāue pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua ʻo fakafounga ʻia Sīsū Kalaisi, mo ʻene feilaulau moʻui, koeʻuhi ka ʻi ai e ʻamanaki kiate kitautolu. ʻIkai ko ia? Ka he taimi tatau pē, ʻoku toe fakamanatu mai ʻia Fakahā ke tau foki muʻa ki ai, ko e ui eni, ko e ui ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo fakafounga ʻi heʻene kelesi pē ʻaʻana. Kae tuku ke u hoko atu pē muʻa ʻi he fakakaukau ko ena, ko e fehuʻi foki ke feingaʻi ke palanisi ange ʻa e tohi Fakahā pea mo e feilaulau moʻui naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻI he vahe ʻuluaki pē ʻo Fakahā, veesi 5 pea mo e 6, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Pea naʻe meia Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻoni angatonu, ko e ʻuluaki fakatupu mei he mate, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi tuʻi ʻo māmani. Ke ʻiate ia naʻa ne ʻofeina ʻa kitautolu, pea ne fufulu ʻa kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala ʻaki ʻa hono taʻataʻa ʻoʻona. Pea ne ngaohi ʻa kitautolu ko e ngaahi tuʻi, mo e kau taulaʻeiki ki he ʻOtua mo ʻene Tamai, ke ʻiate ia ʻa e ongoongolelei mo e pule ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e talanoa ko eni ʻa Fakahā ke ne ʻomi kiate kitautolu, ko e tuʻunga ko ē ʻo Sīsū Kalaisi, pea kuo ne ʻosi talamai pē ia ko eni, ko e tokotaha eni ko ē naʻe feilaulauʻi. Pea ʻoku hanga pē ʻe he tohi Fakahā ʻo talamai kiate kitautolu, ko e anga pē eni ia ʻa e fai tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ʻo fakafounga ʻia Sīsū Kalaisi. Ko e konga eni ʻene feilaulau, pe ko e kosipeli kuo fakamatalaʻi mai ʻe Fakahā. He naʻe feilaulau ʻia Sīsū, naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane hia ʻaʻana ia. ʻA e tokotaha ko ē naʻe angatonu, ko ia naʻe ʻomai ʻo tāmateʻi, pea ʻikai ke ngata ai, ko ia naʻe fuofua tuʻu mei he mate, ke ne fakaava ʻa fonualoto ke mahino kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e ʻamanaki. Ke ne ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau ʻoku ʻikai ko ha faʻitoka ʻa e ngataʻanga ʻo e fononga ʻa e Kalisitiane. Pea ko e ʻuhinga ia e ui ko ē kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni, taimi lahi ʻoku tau nofo tailiili he tokolahi, pea ʻoku ou tui ko e haʻu pē ki he kau lotu kuo nau ilifiaʻanga e mate. He ʻoku ʻi ai e tokolahi ko e ʻamanaki ko ē ke mate. ʻOku ʻi ai e malanga naʻa ku fanongo ai ʻi he malangaʻi ʻo e fakaʻeiki, ʻo pehē ko e taʻefieʻalu he ʻaho ko ē ne hoko mai ai ʻa e teuteu ko ē ki he mate, ʻoku ne lulu pē mohenga naʻe tokoto ai ʻo aʻu ʻo movete. Ko e ʻuhinga ko ʻene taʻefietali fakakaukau ko eni. Ka ko hono moʻoni ko e tokotaha ko ē ʻoku ne ʻiloʻi e ngāue naʻe fai ʻe Sīsū maʻana, ʻoku hoko ia ko e ʻamanakiʻanga ʻo e tokotaha ko ia, he ʻoku ne ʻiloʻi ʻoku ʻikai ko e faʻitoka ngataʻanga ia. He kuo talamai ko eni ia, ko e ʻuluaki fua ia pe ko e ʻuluaki toetuʻu ia pea mei he mate, ʻoku ne ngaohi ʻa kitautolu ʻo fakamaʻa mei heʻetau ngaahi angahala, talamai ʻi hono taʻataʻa pē. ʻIkai ke ngata ai, talamai ʻoku ne toe ngaohi kitautolu ke tau hoko ko e ngaahi tuʻi, ko e kau taulaʻeiki. ʻIkai ʻa pē ʻoku fakafiefia mo e ʻamanaki lelei kiate kitautolu, ko e ngāue ʻa Kalaisi kuo fai maʻatautolu, heʻikai te tau pehē ni ai pē. ʻI ai e ʻaho ʻoku tau maʻu, ʻikai ʻa pē ʻoku tau fanongo pē he ongoongolelei mo e kosipeli ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku tau maʻu ai e monūʻia ke tau hoko pē ʻo hā? Tatau pē mo ia, ko e ʻea hoko tatau pē mo ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻoku fakamaama mai kiate kitautolu, kapau te u pehē ko e fua tautau ē kuo ʻosi fakamatala ʻe he tohi Fakahā. Ka ʻoku lava pē ʻa e ngaahi konga kehe ʻo e kosipeli ke ne talamai kiate kitautolu. ʻI he tohi ko ia ʻa Paula 5:21, ʻoku pehē ʻe ia ia, he naʻa ne ngaohi ia, naʻe ʻikai haʻane angahala, ko e feilaulau ʻo e angahala, koeʻuhi ko kitautolu. Kae hoko ʻa kitautolu ko e māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua ʻiate ia. ʻIkai ke ngata ai, naʻe huhuʻi ʻa kitautolu ʻe Kalaisi mei he malaʻia ʻo e fono, ko ʻene hoko ʻo malaʻia, koeʻuhi ko kitautolu. He kuo tohi, kuo malaʻia kotoa pē ʻa kinautolu ʻoku tautau ʻi he ʻakau. Pea ʻoku ou tui ʻoku pehē, kapau ko e feilaulau ē ʻa Kalaisi, talamai ʻe Fakahā ko e ʻuhinga e feilaulau ko ia, ke ne ʻomai kiate koe pea ʻomai kiate au ʻa e ʻamanaki ʻoku na fakatou. Ko e ngāue ʻa Kalaisi ko ē ʻoku toe fakahaaʻi pē ʻe he Fakahā, ko e fua tautau ko ē ʻene ngāue ko ia, koeʻuhi ko koe pē, pea kiate au ke ʻi ai e ʻamanaki. ʻOku ou tui pē ʻEletā te u tokoni atu, mahalo pē naʻa ku paʻu atu e fakakaukau ke fakamaama kiate kitautolu, ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ko ʻene taumuʻa pē taha ke tau fakamoʻui pea ʻikai ke ngata ai, ke fakatuʻumaʻu e ikuna ko ē naʻa tau talanoa ki ai mei he ʻuluaki kamataʻanga ʻo e lēsoni kuata ko eni. Mālō. Mālō ko ē ʻEletā e maʻu e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga. Hangē ko ʻene lave ki ai Faifekau, talanoa Faifekau ki he kosipeli pea mo e kelesi. Mahino pē ʻi he tohi Fakahā, ʻa e fakafōtunga mai ʻe he ʻOtua ʻa ʻene kelesi. ʻIkai ngata pē ai, ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai mo e ʻamanaki lelei, ʻa ia ko eni ʻoku ke vahevahe mai ki ai. ʻOku ou tui kapau ʻe ʻikai ʻamanaki lelei, ʻe ʻikai ke ha taumuʻa ia ʻa ʻetau fai e lotu pe ko ʻetau tui ki heʻene folofola. Mālō ʻaupito ongo tangata, vahevahe lelei, pea tau hoko atu ki he konga hoko. Konga hoko ko hono taumuʻa ko e ongoongolelei taʻengata. Ongoongolelei taʻengata. Fakamolemole Faifekau Samson Lolo, kiʻi lave mai muʻa ha kiʻi fakamatala, felāveʻi pea mo e kosipeli, foʻi lea kosipeli. Mālō ʻaupito, Piseti. Pea ko e lea kosipeli foki ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo fakamatalaʻi, ʻosi mahino pē ko e kosipeli pe ko e ongoongolelei, ko e pekia mo e toetuʻu ko ē ʻa Kalaisi. Ē? Ka ʻoku ou fiemaʻu ke hanga mai e fehuʻi ko eni. ʻA ia ko e tau pehē ko e kolosi. Meʻa ni te tau hanga pē ʻo fakangata pē ko e kosipeli pē ke ngata pē ai. Ē? Pekia, toetuʻu, Kalaisi. Ka ʻoku ou tui ʻoku ʻata lahi atu ia ai. ʻOku ʻomai foki e tohi ʻa e fehuʻi ko eni, ke lave ki ai he tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō vahe 15 veesi 1 ki he 4. Kae pehē foki he tohi ko ia ʻa Loma vahe 3 veesi 24 ki he 26, Loma vahe 5 veesi 6 ki he 8. ʻA ia ʻoku talanoa mai eni, ʻa eni ia, fakakaukau ko eni, ʻoku fakatonuhia ko ē kitautolu, ko e foʻi ʻaloʻofa pē ia ʻa e ʻOtua. Loma vahe 3 veesi 24 ia. Ko e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua ko hono ʻoku fakahaaʻi mai ai ʻa e māʻoniʻoni ko eni ko ē ʻa e ʻOtua. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau tali ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he tui, ʻoku fakatonuhiaʻi kinautolu ko e foʻi kelesi pē ia ʻa e ʻOtua ia. Lolotonga pē ko e kau angahala kitautolu, naʻe hifo mai ʻa Kalaisi ia ʻo ne pekia. Ka ʻoku ou fie hanga ʻo talanoa mai au ia he fakakaukau ko eni, ē? ʻOku ʻomai ʻe Loma vahe 1 veesi 6 pea mo e 7. ʻA e fakakaukau talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ia. Kapau ko e pekia toetuʻu, mo e hāʻele hake ʻa Kalaisi ki he langi, mo e teuteu ke ne toe foki mai. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo fāʻūte kātoa e ongoongolelei pe ko e kosipeli. Ko e good news ia. Ongoongolelei taʻengata. ʻOku ʻikai leva ke ʻi ai haʻane fakangatangata ʻana ki he taimi. Ē? ʻA ia, tau toki hoko tautolu ia ai, naʻe kimuʻa pē ia ʻi muʻa, he kamataʻanga ʻo māmani, pea ʻe haʻu ai pē he lolotonga ni, ʻe ʻalu ai pē ia, taʻengata. Toki fanauʻi mai pē kitautolu ia tau hoko mai, tau kuo ʻosi ʻi ai pē ʻa e ongoongolelei ia ko eni. Kae kehe lave ʻaposetolo ia, Loma vahe 1 veesi 16. Ko eni mahalo ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻa e fakamāʻopoʻopo ki he kosipeli. He ʻoku ʻikai te u mā ʻi he ongoongolelei, ko e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua ki he fakamoʻui kiate kinautolu kotoa pē ʻoku tui, ʻo muʻomuʻa ki he Siu pea ki he Kaliki foki. He ʻoku fakamatala ai ʻa e fakatonuhia ʻe he ʻOtua ʻi he tui ki he tui. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ko e tonuhia ʻe moʻui ʻi he tui. Pea ʻomai ʻa e konga ko eni. Tā ko e kosipeli pe ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e mālohi, pea ko e lea ko eni ʻoku tohi ko eni he fakalea ko eni he ʻaposetolo, ko e tunamis. Ko e mālohi ʻa e ʻOtua, ko e tunamis, ʻoku maʻu mai ʻetau lea ko eni ko e tainamaiti. Ko e taimi ʻoku fakapaaki ai ko ē ha tainamaiti, ko e meʻa ko ʻene pā mālohi ko ia, ʻoku ne hanga ia ʻo liliu ʻa e feituʻu ko ia. Transform. Pea ko ʻene faʻahinga mālohi ko ia, ko e ongoongolelei pe ko e kosipeli ia, ko e faʻahinga mālohi ʻa e ʻOtua, te ne hanga ia ʻo liliu ha taha pē, ko e faʻahinga meʻa. ʻA ia kapau ko e ongoongolelei, ʻa kinautolu ko e foʻi kelesi pē ia ʻa e ʻOtua eni. Sai, Mātiu vahe 1 veesi 21. ʻOku pehē foki he kikite ko eni kia Sīsū, pea te ne fāʻeleʻi ʻa e tama pea ʻe ui hono huafa ko Sīsū, koeʻuhi ko ia ia te ne fakamoʻui hono kakai mei heʻenau ngaahi angahala. ʻA ia ko eni leva, ko e mālohi liliu eni. Sai, ʻuhinga ke ʻa e mamafa ko ē ʻo e meʻa ko ē ko e angahala. ʻOku ʻi ai e tafaʻaki ʻe tolu e angahala ʻoku fie lave ki ai ki he taimi ko eni. ʻUluaki, ko e tautea ʻo e angahala. Ko eni ko ē, ko e ongoongolelei, ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu mei he penalty of sin, the power of sin, mo e presence of sin. Ko e tafaʻaki eni ʻe tolu e angahala. Ka ʻuhinga ko eni ko e talu mei he Fuakava Motuʻa. Haʻu ai ko eni. Ko e ongoongolelei ko eni, ko eni e mālohi ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻui e tangata, ko e kelesi pē mo e mālohi ʻa e ʻOtua. Ke ne fakamoʻui koe pea mei he tautea ʻo e angahala. Loma vahe 6 veesi 23. He ko e totongi ʻo e angahala ko e mate, ka ko e moʻui taʻengata, ko e foaki ʻofa ia ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. Ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ko eni, ko e fakamolemole angahala. Pe ko eni ko ē ʻoku ui ko ē ko e fakatonuhia. ʻE? Loma vahe 5 veesi 1. Ko ia ʻi he fakatonuhia kitautolu ʻe he tui, ʻoku tau melino ai mo e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ongoongolelei eni, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamoʻui kitautolu pea mei he tautea ʻo e angahala, penalty of sin. Ua ki ai, mo e power pe ko e mālohi ko ia ʻo e angahala. Pe ko e sanctification, fakamāʻoniʻoni. Loma vahe 6 veesi 12 tuku māʻolunga atu ia. Ko ia ke ʻoua naʻa tuku ke pule ʻa e angahala ʻi homou sino matengofua, ke mou talangofua ki ai ʻi hono ngaahi holi. ʻE? ʻA ia ko eni ko e fakakaukau, ko eni ʻoku ʻi ai ko e ngaahi holi ko ē ʻo e faʻahinga ʻo e tangata ki he angahala. ʻE Loma vahe 6 veesi 6, ʻo ʻilo eni ko e hotau motuʻa tangata kuo tāmateʻi fakataha mo ia, koeʻuhi ke fakaʻauha ʻa e sino ʻo e angahala, koeʻuhi ke ʻoua naʻa tau toe tauhi ʻa e angahala. ʻA ia leva ʻoku, ko e sin resides but not dominant. ʻOku ʻikai ke toe pule ia. Ko e ongoongolelei, ko e meʻa eni ʻoku ui ko ē ko e kosipeli, ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakahaofi fakamoʻui kitautolu pea mei heni. ʻUluaki, mei he tautea ʻo e angahala, ua, mei he pule ko ia ʻa e angahala ʻiate kitautolu. Pea fakaʻosi leva pea mo e presence of sin. ʻE toki hoko eni pea ko e glorification. Talanoa Fakahā vahe 21 veesi 1, pea ne u mamata ki he langi foʻou mo e fonua foʻou, he kuo mole atu ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. Pea ʻikai ke ʻi ai ha tahi. ʻA ia ko eni ʻe toki ʻosi ko eni ʻa e angahala. ʻI he ʻaho ko eni ko eni ko ē ʻe foki mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ko e ongoongolelei eni, ko e faʻahinga mālohi eni, ko e faʻahinga tainamaiti eni, te ne hanga ʻo liliu e faʻahinga tangata, te ne fakamoʻui mei he tautea ʻo e angahala, te ne hanga ʻo ʻomi e mālohi ke ʻoua naʻa toe pule e angahala ʻiate kitautolu. Pea te ne hanga leva ʻo fakaʻauha, ko e final eradication ko e angahala. ʻI he taimi ko ia ʻe hoko mai e ʻapi ko ia ʻoku tau taliteu ki ai. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ia ʻoku ou fie hanga ʻo ʻoatu ko eni, ke laveʻi mo e kosipeli pe ko e good news. Mālō, ʻOpise. Mālō Faifekau. Ka te u pehē pē fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he vahevahe lelei kuo ke fakahoko mai. ʻIkai ke fakangatangata kosipeli ki ha taimi, ka ko e mālohi ia ʻo e ʻOtua ke ne fai hotau liliu. Mālō ʻaupito Faifekau e vahevahe fakaʻofoʻofa. ʻEletā, fakamolemole. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ui ai ko e kosipeli taʻengata? ʻOku lave ʻa e Fakahā vahe ʻuluaki pē ʻo ne tala mai e ʻOtua. Ne tala mai ʻi he veesi 4. Meiate ia ʻoku ʻi ai, pea naʻe ʻi ai, pea mo ia ʻe ʻi ai. ʻA ia ʻoku ne tala mai ai e natula ʻo e ʻOtua, ʻoku falō pē ia mei he ʻaneafi ʻo e taʻeʻiloa, ki he kahaʻu pē ʻo e taʻeʻiloa. ʻE? Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku ui ai ko e ongoongolelei taʻengata, kapau te tau ʻikai te tau toe fakamatalaʻi ʻe tautolu, ʻosi fakamatalaʻi pē he ongo foʻi lea ia ko ia, ʻa e ongoongolelei ʻoku taʻengata. Pea kapau leva ʻoku taʻengata ha meʻa, mahino leva, naʻe taʻengata pē hono kamataʻanga pea ʻe ʻalu pē ʻo aʻu ki hono fakaʻosinga ʻoku taʻengata pē. ʻE? Ka ko eni, ʻoku ʻomai leva e fakakaukau ko eni, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku hoko ai ko e ongoongolelei taʻengata. ʻOku talanoa ʻa e ongoongolelei ko eni ki heʻene ngāue ʻoku fai ki hotau kuohili. Ko tautolu mo ʻetau moʻui angahala, hotau ʻaneafi, kuo ngāue ʻa e ongoongolelei ko eni ke fakamaʻa, mo fakamolemoleʻi, mo tukutukuange, mo fakaʻatā kitautolu mo hotau kuohili pe ko hotau ʻaneafi. ʻIkai ke ngata ai, kuo hoko mai ʻene ngāue ki he ʻaho ni kiate kitautolu, Ko hono ngaohi kitautolu, fakafua ʻetau moʻui, fakaivia kitautolu, fakamālohia kitautolu heʻetau ngaahi fili kotoa pē ʻoku fai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ne ʻomai hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai e faifekau, ʻoku ne ʻomai mo e mālohi kiate kitautolu, ke tau lava ʻo hoko atu ʻaki ʻetau fononga he moʻui ko eni, pea ne tokoniʻi kitautolu, koeʻuhi ko e ngaahi fili ʻoku tau fai. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku hanga ʻe he ongoongolelei ko eni ʻo ʻomai mo e ʻamanaki lelei ke tau nofo sio ki he kahaʻu. Neongo ʻoku talanoa ʻa e ngaahi potu tohi ko eni, naʻe tanumaki pē fakakaukau ia ko eni teʻeki fokotuʻu ʻa māmani. Pea ʻoku talanoa pē ia ʻo toe ʻalu pē ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata. ʻA ia ko hono falo e foʻi ʻaho fua ko eni, ʻikai ʻa pē ʻoku ne ʻomi e fakatātā mahino kiate kitautolu ʻa e aoniu ʻa e ʻOtua mo ʻene fokotuʻutuʻu, kuo ne hanga ʻo huluʻi mahino mai kiate kitautolu ʻa e foʻi ʻata ʻo ʻene palani fai fakamoʻui, pea fielau pē ʻa e lave ʻa e kamataʻanga ʻetau lēsoni. Mou fanongo, ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua tafataha pē ia. He ko e ʻOtua pē ia kuo ne falo pē mei taimi ʻo ʻitāniti ke aʻu pē ki he ngataʻanga ʻo ʻitāniti. Pea ko e natula pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau ke tau sio. Neongo ʻa e lahi ʻetau tōnounou, ko e taimi lahi ko e kupuʻi lea ʻoku tau anga hiko, ʻoku tau tōnounou kotoa pē, ko e kau angahala kotoa pē kitautolu. Ka naʻe ʻikai ke pehē ko ʻetau angahala ʻatautolu, ko e meʻa ia ko ē naʻe fakafalala ai fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua. ʻIkai, naʻe ʻosi falo pē fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ia kimuʻa he tanumaki ʻo māmani, pe ko hono kamataʻanga ʻo māmani. Pea ʻoku ʻosi lele pē ʻene ʻaloʻofa mo ʻene kelesi ʻo aʻu ki he moʻui taʻengata maʻatautolu. ʻE kehe, ko e ʻuhinga ia ʻa e talanoa ʻa e ʻaho ko eni mo e konga ʻo e ongoongolelei ko eni ʻoku tala mai ko e ongoongolelei ʻoku taʻengata. He ko e ongoongolelei pē ia naʻe fokotuʻutuʻu pē he ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku taʻengata, pea ko ia ʻoku ʻaʻana ai ʻa e ongoongolelei ko eni, pea ʻoku taʻengata pē ia he ʻoku hoko pē ʻa e ongoongolelei ia ko ia ki he tokotaha ko ē ʻoku ʻaʻana. ʻA ia naʻe ʻikai ke ʻi ai hano kamataʻanga, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Pea ko e tuʻunga pē ia ʻo ʻene fakamatalaʻi mai ʻa ʻene ʻofa kiate kitautolu, ʻoku lahi ʻānoa pehē pē ia kiate kitautolu, neongo ko e kau angahala pē kitautolu. Mālō ʻEletā. Mālō ʻaupito ʻEletā, e vahevahe fakakoloa mo e vahevahe tāpuaki ʻi he efiafi ko eni. Pea ko e talanoa ʻo e kelesi, ko e konga hoko ia. Ko e talanoa ʻo e kelesi, ʻe Faifekau, fakamolemole. Kiʻi talanoa mai ange ki he palani ʻo e fakamoʻui. Mālō ʻaupito, Peseti. Lave mai foki e tā felāveʻi pea mo e ongoongolelei taʻengata, ē? Ko e ke taimi ʻa ia kimuʻa ʻi muʻa ia he kamataʻanga ia ʻosi ʻi ai. Haʻu ai he lolotonga, ʻalu ai pē ia. ʻA ia ʻoku talanoa ko e ongoongolelei taʻengata ia. Pe ko eni, ʻoku ke fehuʻi ko eni ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi. Ko e palani ʻo e fakamoʻui, ē? ʻA ia he ko ʻene felāveʻi pea mo e ongoongolelei, he ko e fakamoʻui, ko e foʻi ongoongolelei ia ki hono fakamoʻui ko ē ʻo e tangata. Pea ʻoku ʻomai e tohi ko ē ʻa Fakahā vahe 13, veesi 8, mo 1 Pita vahe 1, veesi 18 ki he 20, pea te u toki lava atu ʻo lau, talanoa foki e vahe 13, pea te nau hū ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku nofo he māmani, kinautolu ʻoku ʻikai tohi honau hingoa ʻi he tohi ʻo e moʻui ʻo e Lami. ʻA ia naʻe tāmateʻi talu mei he fakatupu ʻo māmani. Sio ange? Ko eni e palani fai fakamoʻui ia. Ko e foʻi palani ko eni ia pe ko e ongoongolelei taʻengata ia, naʻe kimuʻa ia ʻi he fakatupu ko ē ʻa māmani. Toe talanoa 1 Pita vahe 1 veesi 18 ki he 20. ʻA ia ʻoku ne talanoa ko eni ki he, ʻa ia koeʻuhi ʻoku mou ʻilo naʻe ʻikai huhuʻi ʻa kimoutolu mei hoʻomou moʻui taʻengata, mo e moʻui taʻeʻaonga, ko e siliva mo e koula, ka ʻi he taʻataʻa maʻongoʻonga ʻo Kalaisi, ʻo hangē ha lami taʻe hano ʻila, pe taʻe hano mele. ʻA ia naʻe muʻaki tuʻutuʻuni moʻoni ʻi he teʻeki fakatupu ʻa māmani. Fakatokangaʻi ange ia, naʻe talanoa eni, ʻa ia ko e lami taʻe hano mele, taʻe hano ʻila ia, kimuʻa ia. ʻA ia ko e palani ʻe fai fakamoʻui pe ko e ongoongolelei taʻengata ia, ko e ʻuhinga eni ia, he naʻe kimuʻa pē ia, teʻeki ke fakatupu e tangata pe ko e ʻunivēsi ia ko eni. Ko e palani ʻa e ʻOtua ia fakamoʻui ko eni. Fakatokangaʻi ange ʻoku ne ʻomai e ʻata ʻe taha ʻo e natula ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fakaʻohovaleʻi e ʻOtua. ʻOhovale pē ʻOtua ko tau. Kole pē ko ha tau kiʻi fehālaaki. Ke tau hanga fakaʻohovaleʻi e ʻOtua, ʻikai ʻaupito, ʻaupito. ʻOku ou ʻoatu e kiʻi talanoa fakatātā ko eni. Ko e vaka, pea mo e meʻa fakahaofi moʻui. ʻOku ʻikai ʻaupito ko hono ʻuhinga ko e taumuʻa ia ʻo e meʻa fakahaofi moʻui ia, ko e ʻuhinga ke ngoto e vaka. ʻIkai ʻaupito. Ka ko e palani pē ʻoku ʻosi ʻi ai pē ia. Pea ko eni leva ne felāveʻi ko ē pea mo e tauʻatāina ki he fili. Neongo ko e palani ena ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ko e natula ʻofa ko ē ʻo e ʻOtua. Ko e ʻofa, he ʻikai ke malava ia ke fakamālohi. Pea neongo e tuʻu laveangofua ʻa e tauʻatāina ko eni ki he fili naʻe hanga he ʻOtua ʻo ne hanga fakaʻinasi ʻaki ʻa haʻa tangata. Kamata pē pea mei he ʻuluaki ongo mātuʻa. He naʻe ʻikai faingataʻa ke ne hanga ʻe ia fakapolokalamaʻi, fakalōpoti. ʻOfa pē ki ai. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻofa ia, ko e fili tauʻatāina. Kuo pau pē ke maʻu ko e tauʻatāina ko ia. Kapau ʻikai ia, tikitako e ʻOtua, tikitako. Pea ko eni ia, ko e foʻi fakapalani ʻe fai fakamoʻui naʻe muʻa pē ia, he teʻeki tanupou ʻa māmani ia. Ko ʻetau fakafetaʻiʻanga ia, naʻa tau toki haʻu pē tautolu ki he māmani, kuo ʻosi ʻi ai pē palani ʻa e fai fakamoʻui. Ka, tau lave ko ē ki ai ko e talanoa kapau ʻe ngoto ha vaka, kuo pau pē ke ke fai ko ē e fili, pe te ke hanga ʻo ngāueʻaki ʻa e meʻa kakau ko eni, meʻa fakahaofi moʻui. ʻOku tatau pē ia pea mo ʻetau talanoa ko eni ki he tauʻatāina ke fili. Meʻaʻofa naʻe ʻoange kia ʻIvi mo ʻĀtama. Neongo e ʻoku tuʻu laveangofua. Ka naʻe hanga ʻoange he ʻOtua ko e ʻuhinga pē ko e ʻOtua ko e ʻofa. Pea ne hanga leva ʻo fai e ʻuluaki feilaulau, talu pē pea mei ʻĪteni pē. Taimi ko ē naʻe angahala ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Naʻa na feinga ke kofa kinaua ʻa e lauʻi ʻakau. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e ʻuluaki feilaulau, ne tāmateʻi e lami, pea ne hanga ʻo fakakofu ʻaki. Ko eni ko e tauʻatāina ko ē ki he fili. Pea ko eni e kelesi ʻa eni ʻoku ne fakaʻata mai heni. Pea ko e palani fai fakamoʻui ia. Pea ko e fili ʻaʻau pea mo au. Pea talu meia Sēnesi vahe 3 veesi 15. ʻO ne ʻomi ai ʻoku ʻiloa eni pea ko e proto-evangelism. Ko e fuofua ʻasi eni ko ē ʻa e ongoongolelei. Mei he hili pē ko ē momeniti ko ē ne angahala ʻuluaki ongo mātuʻa. Pea ʻoku tukuʻau mai ia ʻi he Tohi Tapu. Ka u kiʻi talanoa vave atu pē ki ai. Ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku muʻomuʻa maʻu pē ia ʻi heʻene fai fakamaau. Ko Noa, naʻe pau pē ke fai e fakamaau ʻa e ʻOtua ia ki he faʻahinga tangata. Ka naʻa ne ʻomai pē e pōpoaki ʻo e ʻaloʻofa ʻia Noa. Ke malanga ʻa Noa he taʻu ʻe 120. Ko e kelesi mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ka meʻapango pē naʻe ʻi ai e fili ʻa e faʻahinga tangata. Toko valu pē. Ko e taimi ko ē naʻe ʻalu ai ko ē ke ne hanga ko ē ʻo fai ai ko ē fakamaau ki Sōtoma pea mo Komola. Naʻe ʻave e kau ʻāngelo ʻe toko tolu. Pea talanoa e taha ia pea mo ʻEpalahame, pea fai ai e feinga ʻa ʻEpalahame ke tuku hifo kapau ʻe toko 50 meʻa ni ʻe tāmateʻi pē. Pea ʻalu leva e toko ua. Kuo pau pē ke muʻomuʻa atu e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. ʻA e pōpoaki ko eni. Aʻu ki Sōtoma pea toki fakaʻauha. Kimuʻa ko ē ʻi heʻene fai fakamaau. Pea naʻe aʻu pē ke, ko e ʻata eni, ko e pōpoaki ʻāngelo ʻe toko tolu naʻe teu mei ʻata ia e pōpoaki ko ē naʻe ʻave ko ē ki ʻIsipite. Ko e ʻata ia e māmani. Naʻe ʻave ki ai, naʻe tuʻo tolu e ʻave ʻa e fekau ko eni ko e fakatokanga kia Felo. Ko e ui ke tukuange hono kakai ke na ʻalu ʻo lotu. ʻEkisotosi vahe 5 veesi 5. Pōpoaki hono ua, naʻe ui kinautolu ʻEkisotosi vahe 8, ui he ʻOtua ke come out of Egypt, ke nau haʻu pea mei ʻIsipite. Ko e pōpoaki fakaʻosi, ʻa ia ʻoku palaleli eni ia, pea mo e pōpoaki ʻa e ʻāngelo hono tolu ko, kapau ʻe hū ha taha ki he manu fekai. ʻOku ʻi ai leva ʻa e fakaʻilonga, fakafaikehekehe ʻaki. Ko e taʻataʻa ko ia ʻo e lami naʻe vali ko ē ʻi he matapā, ko kinautolu pē ia naʻe moʻui. Pea ko eni ʻata tatau ʻoku ʻomai ko eni, ko e palani e fai fakamoʻui talu pē ia pea mei muʻa ʻi muʻa. Teʻeki tanupou ʻa māmani. Ka ko eni, ka kuo pau pē ke fai hoʻo fili ki ai. Pea pau pē ke fai hoʻo fili ki ai. He ʻikai ke hanga he ʻOtua ia ʻo fakamālohiʻi ha taha. ʻOku ou tui pē ko e kiʻi tānaki pē ʻoku fie ʻomi ʻene felāveʻi pea mo e fehuʻi ko eni. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, e talanoa mahuʻinga. Fakamanatu mai ʻa e palani fai ʻe he ʻOtua talu mei he kamataʻanga. ʻIkai ke ngata pē ʻene palani, ka ʻoku ne toe ʻomai pē tauʻatāina ke ta fili. ʻOku ou tui ko e loloto ia ko e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua, ʻoku tau talanoa ki ai he lēsoni ʻaho ni. Tau talanoa ki he kelesi ʻa e ʻOtua. Fakamolemole ʻEletā. Ko e hā leva e ʻamanaki ʻoku tau maʻu ʻi he mahino kiate kitautolu naʻe ʻikai tupukoso pē ʻa e palani ʻo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga tangata. Ka ko e langi mamaʻo ena ʻo e ʻOtua. ʻEletā, fakamolemole. Kiʻi lave mai ki he fakakaukau ko eni. ʻOku ou tui pē naʻa ku talanoa mai mei he talateu pē ʻo e lēsoni e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻuluaki tui ai e fānau ʻa ʻIsileli ke nau foki ki he ʻOtua ko ē, ko e ʻOtua moʻoni ʻa Sihova, ko e ʻOtua tāfataha pē ia. Pea ko e ʻuhinga ko ē hono talanoaʻi ko ē ʻo Sihova tāfataha, ʻikai ke ngata heʻene kāpui e taimi ʻo ʻitāniti. Ka kuo ne ʻomai ai kiate kitautolu e fakakaukau ko eni, sio ki heʻene langi mamaʻo hangē ko ē naʻe lave ki ai he fehuʻi. Kuo ne tokaʻafioʻi pē ia e meʻa kotoa pē pea ne fai e fokotuʻutuʻu. Teʻeki ai ke hoko mai e angahala ia. Taimi lahi foki ko ʻetau faʻu lao. ʻOku fakafalala ia he ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko, e ngaahi lao fakaemāmani. Koeʻuhi ko e lahi ko ē ʻa e maumau e ngaahi lao ko ē, ʻoku tau hanga ai ʻo faʻufaʻu ha faʻahinga palani pehē, pe ko ha faʻahinga lao ke taʻotaʻofi ʻaki ē, koeʻuhi kae maʻu ha lelei. Ko eni ia, ko e ʻOtua ko ē ʻoku tala mai ko ē ke tau toe foki ʻo lotu ki ai mo fakapapauʻi. Ko e tala mai ko e ʻOtua ia ko ia, kuo ne ʻosi tokaʻafioʻi pē ia mei muʻa ʻi muʻa. Pea ko e ʻuhinga ia e talanoa ko ē kiate kitautolu ko e talanoa ʻo e kelesi, he ʻoku fakafalala e fakakaukau ko eni ʻi he tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 1, veesi hono 4 ʻoku pehē hono fakalea. ʻO fakatatau ki heʻene fili ʻa kitautolu ʻiate ia, ʻi he teʻeki ai fakatupu ʻa māmani. Koeʻuhi ke tau māʻoniʻoni mo taʻehalaia ʻi hono ʻao. Pea toki fakamuimānoa ʻaki leva e foʻi lea ko eni ʻi he ʻofa. Pea kapau leva ko ia, ko e ʻOtua ia ko ē ʻoku tau lotu ki ai, naʻa ne ʻosi fai pē ia hotau fili mo hotau fokotuʻutuʻu mei muʻa pē ʻi muʻa. ʻIkai ke ngata ai kuo ne ʻosi hanga ʻo fakakaukaua ʻa e tuʻunga ko ē te tau aʻu ki ai ʻetau tōnounou mo ʻetau hū kotoa pē ki he mate. ʻIkai ke ngata ai ʻoku tala mai, ʻoku ne toe hanga pē ia ʻo ngaohi kitautolu ki he taimi ko ē te tau, ko e ʻuhinga ʻene taumuʻa ko ē, ʻene ʻofa pehē kiate kitautolu, ne ʻafioʻi pē ia ʻi he ʻaho te tau nofo fakataha mo ia. ʻAki ko ē ʻene fakalea ko ē te tau hoko ko e kau māʻoniʻoni mo e kau taʻehalaia ʻi hono ʻao. Koeʻuhi ko ʻene ʻofa maʻataʻatā pē ʻaʻana. ʻIkai ʻa pē ko e ongoongolelei mo e talanoa fakafiefia ʻo e kelesi, koeʻuhi ko ʻetau ʻiloʻi ʻoku pāuniu pē ʻOtua ia pea ʻoku ne tokaʻafioʻi e meʻa kotoa pē ʻoku feʻunga mo kitautolu, neongo ko hotau natula kuo tau hē he angahala. Pea hangē ʻoku malelengofua pē e ngaahi meʻa kotoa pē ki he angahala, ka kuo tokaʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia, te ne lava pē ia ʻo ngaohi kitautolu, neongo ʻetau angahala mo e palakū, hūfanga he fakatapu, ka ʻi ai pē ʻaho ia te tau lava pē ʻo hoko ko e kau māʻoniʻoni mo e kau taʻehalaia, makatuʻunga pē he ʻofa. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku lave pē ʻa e ʻaposetolo ʻi he veesi 25 ʻo e vahe 16 ʻa Loma, ʻoku pehē hono fakalea: Pea ko eni ke ʻiate ia ʻoku ne mafai ke fakatuʻu maʻu ʻa kitautolu ʻo taau mo e ongoongolelei, ē? Mo e malangaʻaki ʻa Sīsū Kalaisi ʻo fakatatau mo e fakahā ʻo e meʻa fakalilolilo, ʻa ia naʻe tuku fufū pē talu mei he kamataʻanga ʻo māmani. Kapau leva ko ia ʻoku tau sio, tā naʻe ʻosi hanga pē he ʻOtua ʻo kofukofuʻi ʻene ʻofa, ʻo tuku hē maʻatautolu ko e kelesi ia. He ʻoku ne tokaʻafioʻi ai pē ʻaho. Neongo ʻetau hē mamaʻo, ʻe toki ʻi ai pē ʻaho ʻe mahino ai kiate kitautolu ʻa e ngāue kuo fai ʻe he ʻOtua fakafofonga ʻia Kalaisi, koeʻuhi ko ʻene taumuʻa, ʻe ʻi ai pē ʻamanaki te tau nofo fakataha mo ia ʻi heʻene fokotuʻutuʻu ʻi he moʻui taʻengata ko ē ʻoku ne talaʻofa maʻatautolu. Pea ʻoku ou tui, ko e e fakakaukau ko ē ʻe taha ʻoku ne ʻomi kiate au. Kapau leva ʻoku pehē, tuku muʻa ke tau kiʻi sio ange ki he ʻOtua ko ē ʻoku tau lotu ki ai. ʻIkai ʻa pē ko ʻene fokotuʻutuʻu, ʻikai ke ngata heʻene pau, ʻikai ke ngata ai, fuoloa kaliu pē ʻene maau ʻana ʻa e ʻOtua ko ia, pea tā neʻineʻi ke tala ʻe he tokolahi, ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku taʻeliliu ia ha taimi. Ko e tupunga ʻene taʻeliliu he naʻe ʻosi maau pē ia mei ʻitāniti hotau fokotuʻutuʻu, koeʻuhi ko ʻene ʻamanaki pē ia te tau toe kau fakataha pē mo ia he ʻitāniti kuo ne teuteu maʻatautolu. Mālō, Leta. Mālō ʻaupito Leta e talanoa lelei, talanoa mahino. Pea te u pehē pē Leta, fakafetaʻi ki he ʻEiki ko ʻene kelesi. Mālō. Ko u tui, ka ne tālunga ʻene kelesi, hangē ko e meʻa ʻoku ke lave ki ai. ʻOsi hanga pē ʻOtua ʻo tokafioʻi, ʻo ne teuteu pē meʻa feʻunga mo au. Ko ʻene tokafioʻi mai e kuonga ko eni ʻoku tau aʻu mai ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he vahevahe lelei mo e talanoa fakaʻofoʻofa kuo mo fai mai ongo tangata. Ki māmani, ki māmani kotoa. Ko e konga ia hoko ia lēsoni, tau hoko atu ki ai. Ki māmani kotoa. Fakamolemole Faifekau. Talanoa mai ange ki he misiona ʻa e Kalisitiane kotoa pē. Talanoa mai ange ki he misiona ʻa e Kalisitiane kotoa pē, Faifekau. Mālō. ʻOku ʻiloʻi foki tautolu in the world, but not of the world, ē? Tau ʻi he māmani, ka ʻikai ʻo e māmani ʻa kitautolu. Pea, ʻoku ʻomi foki eni ia pea mei, te ʻomai pē pea mei heʻetau veesi tefito, ē? Pea ne u mamata ki ha ʻāngelo kehe ʻe taha ʻoku puna ʻi he loto langi, kuo ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata, ke malangaʻaki kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he māmani. Pea ki he puleʻanga kotoa pē, mo e faʻahinga, mo e lea, mo e kakai. ʻA ia ko e ongoongolelei taʻengata eni. ʻOku ʻikai ke ha taha toe hao. Ki he taha kotoa pē, pea ʻoku puna ko e ʻāngelo foki ko e talafekau. ʻOku puna, ʻa ia ʻoku meʻa, ʻoku fiemaʻu ke tala fakavavevave eni ia. Pea meʻapango pē ia, he ʻoku ʻikai ke faingataʻa ha meʻa ki he ʻOtua. ʻIkai ke faingataʻa ki ai ke ne ngāueʻaki pē kau ʻāngelo, te ne hanga fakalea e maka, pe ko e hā meʻa. Ka ko e ʻuhinga ia ko e, naʻe pekia ko koe pea mo au, naʻe pekia e ʻOtua maʻau pea mo au. Pea ʻoku ne hanga fie meʻangāueʻaki koe pea mo au. Ka ko e uho ko eni ko e pōpoaki ʻo e ʻofa. Ē? Kapau ko ia, pehē ʻe Taitusi vahe 2 veesi 11. He ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻomi ʻa e fakamoʻui ki he kakai kotoa pē kuo hā mai. Ē? Sai, kimuʻa ko ia Fakahā vahe 14, ʻa eni ʻoku ou talanoa mai ko eni. Ongoongolelei taʻengata ʻave ki māmani, naʻa taha kotoa pē ʻoku nofo he māmani. Ē? ʻOku ʻi ai e manu fekai ia, mei he fonua pe ko e tahi. Ko e manu fekai te ne maʻu e mafai fakapolitikale, manu fekai te ne maʻu e mafai fakalotu, pea ne na kau fakataha kinaua heni. ʻUfiʻufi ʻa māmani, ē? Pea ʻi he lolotonga ko eni ʻoku fekauʻi atu ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu e kau talafekau ko eni, ko e pōpoaki ʻāngelo ʻe toko tolu. Ke fakavavevaveʻi hono talaki eni ki māmani kotoa pē. Meʻapango pē ia, he naʻe ʻikai ke pekia ʻa e ʻOtua ia maʻa e fuʻu laʻi papa, maʻa e falelotu, ē? Naʻe pekia maʻa e kau lotu. Ka ko e taimi lahi ʻoku tau service pē kitautolu kia tautolu, ē? Tau lotu pē kia tautolu. ʻOku ou manatuʻi e talanoa ʻa e talēkita taha, ʻa e talanoa eni ʻa e palesiteni ko eni he ʻIunioni. Taimi ʻa e talēkita he kau talavou. ʻAtu ʻo fai ʻenau training pea ne fakaʻaiʻai ke taʻofi e ʻEuaia ka nau ʻalu ki tuʻa, ē, nau ʻalu. Pea pehē ke ne toe liliu atu pea ko e tama, liliu atu ki he siasi ko eni pea talaange siasi ko eni, naʻe mau ʻalu ki tuʻa. Ko e talaange pē naʻa nau pehē naʻa nau ʻaʻahi pē ko ē, naʻa nau ʻalu pē hiki pē mei falelotu, ʻo hiki pē ki tuʻa, tuʻa falelotu, ʻo fakahoko ai ʻenau lotu. Ka ʻoku fiemaʻu ko eni ia, ki he Kalisitiane kotoa pē naʻe pekia, naʻe pekia e ʻOtua, ʻi he hounga kiate koe e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻOku ʻiate koe eni ia. ʻA e pōpoaki ko eni, ongoongolelei taʻengata. Ke ʻave ia ki he taha kotoa pē ʻoku ʻi māmani. Meʻapango he ʻikai ke tau lava puna ki ha feituʻu, ē? Naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻia Sione vahe 20 veesi 21. Pea toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, fiemālie pē ʻa kimoutolu, ʻo hangē ko e fekau au ʻe he Tamai, pea ʻoku pehē ʻeku fekauʻi ʻa kimoutolu. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau puna kitautolu ki fē. He ko e pole eni kia tautolu. Tau ʻalu pē ki he feituʻu pē ko ē ʻoku tau ʻi ai. Fē pē feituʻu ko ē ʻoku tau ʻi ai, ke tau fakamoʻoni pē ai. He ʻoku ʻikai ko ha fatongia eni ia ki ha faʻahinga siasi. He ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene faʻahinga ivi tākiekina ke ne hanga ʻo influence ha taha. ʻOku talamai kiate kitautolu ʻia Ngāue vahe 1 veesi 8, te mou maʻu e mālohi, pea te mou hoko ko ʻeku, ʻi he hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni. ʻA ia leva ko e taimi ʻe hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻikai ke toe lava ha taha ia ʻo taʻofi. Ko e ivi mo e mālohi ko ia, te tau lea, te tau hoko ko e kau fakamoʻoni. Tau kamata pē ʻi Selusalema, tau kamata pē ʻi ʻapi. Kamata pē ʻi ʻapi. Pea ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e tekinolosia ʻi he ngaahi ʻaho ni. TV, Facebook. Pe ko e hā pē meʻa ʻoku ke lava ngāueʻaki, te ke lava ai ʻo talaki ai e ongoongolelei taʻengata ko ē. Tekinolosia ʻi he ngaahi ʻaho ni. ʻE meʻapango pē ia kapau te tau ngāue hala ʻaki e tekinolosia. Ka ko e hono lelei ʻona ia, ke tau lava talaki ʻaki ʻa e ongoongolelei taʻengata ko eni ki he taha kotoa pē ʻoku nofo he māmani. ʻIo, ʻa e aʻusia ko ē, naʻe aʻusia ko ē ʻe ʻAisea, vahe 6 veesi 1 ki he 8. Pea fehuʻi, ko hai te mau fekau ke ʻalu maʻamautolu? Toki tali ai ʻe ʻAisea, ko au eni, fekauʻi au. Ka naʻe ʻi ai e meʻa naʻe ʻuluaki pau ke ʻuluaki hoko ia kia ʻAisea. Naʻa ne mamata ia ki he ʻOtua. Naʻa ne haʻu ia ki he falelotu. ʻA ia ko e ʻuhinga ki he Kalisitiane kotoa pē, tau ʻalu ki he lotu, ko e fehuʻi, kuo ke sio kia Sīsū, kuo ke mamata nai kia Sīsū? He ko e taimi ko ē naʻa ne mamata ai kiate ia, pea mo hono māʻoniʻoni, naʻe toki sio hifo ʻe ʻAisea ki ai, wow. ʻA e angahala malaʻia ko au. Loungutuʻuli taʻemaʻu. Nofo he haʻohaʻonga ʻo e loungutuʻuli. Pea ne sio naʻe haʻu leva ʻa e ʻāngelo, ʻo ne toʻo leva ʻa e malala, ʻo ne ʻai ia ki hono ngutu, kuo u hanga ʻo ʻai e meʻa ni pea kuo u toʻo ho angahala ʻo ʻave. Pea mei ai leva naʻe toki mateuteu leva ʻa ʻAisea. Toki ongo mai ʻa e leʻo, ko hai te u fekau ke ʻalu maʻamautolu? Tali leva ʻe ʻAisea, ko au eni, fekauʻi au. ʻIo, ki he Kalisitiane kotoa pē. ʻOku ʻikai ke fakatangata eni ia ki ha faʻahinga siasi. Ko e ui eni kiate koe kotoa pē. Kuo ke houngaʻia he ʻofa pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, kelesi ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au. Ko e ui eni kiate koe. Ka kuo pau ke ʻi ai hoʻo fekauʻaki pea mo e ʻOtua. Kuo pau ke ke mamata ki ai. ʻOku ʻi ai hoʻo aʻusia ʻa koe pea mo ia. Pea toki ala atu leva kiate koe. Pea ʻe tau toki tali kotoa hangē ko ʻAisea. Ko kimautolu eni, fekauʻi au. ʻI heʻetau ʻofa ki he ʻOtua, te tau ʻofa leva ko hotau ngaahi kaungāmeʻa. Mahalo ko e kiʻi tokoni pē ia, ʻEletā Malo. Mālō ʻaupito Faifekau e talanoa lelei. Fakamanatu mahuʻinga ʻa e ngāue totonu, totonu ke fai ʻe tautolu kau Kalisitiane. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha eni ke lava mai ki ai. Ka kimuʻa ke tau fakahoko e misiona, fiemaʻu ke tau tomuʻa maheni pea mo e ʻOtua. Ke lava ke tau fakahoko lelei ʻa e misiona ko ē ʻoku fakaʻamu mai ʻe he ʻOtua ke tau hanga ʻo fakahoko. ʻEletā, fakamolemole. Fakatatau ki he lau ko ē ʻa Mātiu vahe 28 veesi 19 mo e 20. Ko e hā e fekau naʻe tala ʻe Sīsū ki he kau ākonga? Kātaki ʻEletā ka ke lavelave mai. Mālō ʻaupito ʻEletā. Ko e fekau ko eni ʻoku hā ia ko ē ʻia Mātiu 28 veesi 19 pea mo e 20. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Ko ia ke ʻalu ʻa kimoutolu, fakalotuʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻo papitaiso ʻa kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻO akonaki atu kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia kuo u fekau kiate kimoutolu. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e foʻi talanoa ko eni ke fakalea pē ko hono fakalea ko eni. Kuo ʻosi tala mai pē he ʻulu e lēsoni ia, ʻa e feituʻu ko ē ke fai ki ai e ngāue. Pea ko e ui eni ia ki he ngāue, ko e foʻi tuʻutuʻuni ko eni ke tau ʻalu ki fē, ki māmani kotoa pē. ʻOku haʻu ki heʻeku fakakaukau ʻa e, ko e lea foki eni ʻa Sīsū naʻe fai ki heʻene kau ākonga. Hili ia ʻenau feohi, naʻe ngaohi kinautolu ʻe Sīsū ko ʻene kau ākonga. Kimuʻa ia pea ne fekau ke nau ʻalu. Naʻe ʻi ai e fakatalanoa ʻa e faʻē ʻe taha kiate au, ʻi heʻemau ako lēsoni ʻe taha pea pehē ʻe he faʻē ko eni. ʻE anga fēfē haʻo fie ʻalu ʻo ʻave haʻo kapa pulu, tau fakatātā pē, te u ʻalu ʻo ʻave haʻo kapa pulu ki he faifekau, kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku kapa pulu. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ia ke ke ʻuluaki maʻu e kapa pulu, kae lava hoʻo ʻalu ʻo foaki e kapa pulu. Pea ʻoku pehē fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai ko ē kia tautolu. ʻOku mahino ia, te tau ʻalu ki māmani ke tala e ongoongolelei ko eni. Ka, ko e fehuʻi. Kuo ke maʻu e ongoongolelei? He ko e taimi lahi, ʻoku faingataʻa ke tau tuʻu ʻo ʻalu, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa pehē ke tau ō vahevahe. Ka koeʻuhi ko e fakakaukau ko eni ʻoku tala mai, kuo ʻosi fakakātoa mai e fakakaukau ia mo e fuʻu feituʻu, ko māmani, fiemaʻu ia ke aʻu ki ai ʻa e pōpoaki ʻofa ʻa e ʻOtua ia he ngaahi ʻaho fakaʻosi ni. Pea ʻoku ou ʻilo pē ki he tuʻunga ʻo e siasi, pea pehē pē mo kitautolu, taimi lahi ko ʻetau fakapāpākū he ʻalu, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke tau maʻu e meʻa ko ē ʻoku tonu ke tau ʻalu mo ia. Pea ʻoku ou tui ko e pole lahi kiate kitautolu, ʻa e ui ko eni ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi, he ʻoku fakaʻamua ʻe he ʻOtua ʻetau tokoni. Ka ʻoku fakafalala ʻi he fakafeangai ʻoku tau fai ki he tokotaha ʻoku ʻaʻana e ui. Taimi lahi ʻoku tau ʻilo pē tautolu e tokotaha ʻoku ne fai e ui. Ka ʻoku tau fakaʻamua ke tau tokoni. Taimi lahi ʻoku tau sio pē ki hotau tuʻunga fakaetangata, pea hangē ʻoku ne fakaholomuiʻi kiate kitautolu, hangē ʻoku tau taʻemalava. Ka, ko e hangē ko e veesi ko ē naʻa ku lau, ʻoku tala mai ko e fekau ia ko eni, ʻoku muimui mai ai e foʻi talaʻofa ko ē ʻoku ʻikai ke mahino ia ki he tokolahi. Meʻa ʻikai ke tala mai ke hā, ke ke ʻalu pē koe ʻiate koe. Ko e foʻi ivi mālohi ko ē ʻi mui mai ʻoku ne tala mai. Pea vakai, te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e taimi lahi, ko hotau pāpākūʻanga pe ko hotau vaivaiʻanga ke tau ʻalu ʻo tala e fekau, he taimi lahi, ʻoku tau ʻalu pē tautolu ʻia tautolu. Ka ko eni kuo ʻosi talaʻofa mai, ʻoku fakaʻamu e ʻOtua ke hoa ngāue mo kitautolu, ʻi hono talaki e pōpoaki kae fai mo aʻu ki māmani. Pe ko e hā pē meʻa ʻoku ke fai, hangē ko e meʻa naʻe lave ko ē ki ai e faifekau. Ka ke hoa ngāue mo e ʻOtua, ʻe mahino, ʻe aʻu e pōpoaki. He ko e fakaʻamu ia, ke aʻu e pōpoaki ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. Pea ʻoku ou tui ko e pole lahi taha ia kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ou lave ʻa e veesi ʻo tala mai kiate kitautolu. ʻO akonaki ʻaki kiate kinautolu ke nau tokanga ki he ngaahi meʻa kotoa pē kuo u fekau kiate kimoutolu. Ko e fakakaukau ia ʻoku ʻomi ko ē kiate kitautolu. Ko e meʻa ni kuo tau tomuʻa maʻu e fekau ko ia hangē ko ʻeku fakatalanoa ko ē mei ʻanenai. Ko tautolu, ʻoku tonu ke tau tomuʻa maʻu e fekau mo e fakahinohino ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, pea te tau lava leva ʻo ʻave ʻa e fakakaukau ko ia. He ʻoku ou tui ko e tokoni lahi ʻa e ʻOtua, hangē ko ʻeku lave ʻanenai he ngaahi konga, ʻoku tala mai kuo tokaimaʻananga he ʻOtua ia e meʻa kotoa pē pea ne fai mo e fokotuʻutuʻu ʻo Falo pea ne tala mai hono mafimafi mo hono ngeia pea ne toe talaʻofa mai pē eni. Te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ʻoku ou tui, taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau faʻa claim e talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ʻoku tau ngāue ke tala pōpoaki ai. Hangē ko eni. Ko e talaʻofa eni ʻa e ʻOtua maʻatautolu, ʻoku tala mai ʻe ʻiate kitautolu maʻu ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, ka ʻoku ʻikai ke tau faʻa hanga ʻo claim e talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau ngāueʻaki. Pea ʻoku ou tui, hoko pē ʻetau ako lēsoni mo e ui ko eni kiate kitautolu. ʻO hangē ko ʻeku lave ki ai ʻetau veesi tefito naʻe lave ki ai e faifekau kimuʻa ʻo tala mai. Pea ne mamata ki he ʻāngelo kehe taha ʻoku puna ʻi he loto langi. ʻOku ʻiate ia ʻa e ongoongolelei taʻengata ke malangaʻaki kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nofo ʻi he māmani. Ē? Ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē mo e faʻahinga mo e lea mo e kakai. Pea ʻoku ou tui, ʻomi kiate kitautolu e fakakaukau ko eni. Ko hotau ngafa eni. Pe ko e tala mai ko e feituʻu eni ke fai ki ai ʻetau ngāue. He ʻoku ou tui ko e konga pē ia ʻo e ngaahi fakaʻilonga ʻi he ʻaho fakaʻosi, ko ʻene aʻu ʻa e pōpoaki ki he tapa kotoa pē ʻo māmani. Kae lava ke toe foki mai. Fakatauange pē mahalo naʻa ʻaonga atu e fakakaukau ke tokoni atu ki hono fakakakato ʻo e tala pōpoaki ʻoku tau fai. Mālō ʻEletā. Mālō ʻaupito ʻEletā, talanoa lelei, talanoa mahino. Mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito ke te tomuʻa maʻu ʻe kita e pōpoaki mo e fekau. Pea ʻi loto e fekau ia ʻiate au, pea moʻui ʻaki e fekau, kimuʻa ke u toki ʻalu atu ʻo tala atu e fekau. ʻOku ou tui ko e pōpoaki ko e fakatokanga, mo e mātuʻaki fakamanatu mahuʻinga ko ē ʻoku ke hanga mai ʻEletā he efiafi ko eni. Tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻo ʻetau lēsoni. ʻI he fakapilitānia ko e a mission movement. ʻIkai ke lava ha fakatonga ki ai. ʻOku ʻi he fakatonga ko e ngāue fakamisinale. Ka ko e fakapilitānia ko e mahalo ʻoku mahino ange ia. A mission movement. Faifekau fakamolemole. Kiʻi fakatalanoa mai ange ki he hisitōlia ʻo hotau funga vaka, ʻi heʻene felāveʻi pea mo e kosipeli. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito. Mahuʻinga ʻaupito, tau aʻu mai ki he fakaʻosinga, pea ʻoku ne poleʻi pē kitautolu. Tautefito pē ki he veesi tefito, ongoongolelei taʻengata, ʻāngelo ke talaki ki māmani, nautolu kotoa pē māmani, ki he faʻahinga, matakali, pea mo e lea, puleʻanga kotoa pē, ē? Mai foki pea mo e tohi ko ē ʻa Ngāue vahe ʻuluaki. Ka te mou maʻu e mālohi ʻo ka hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu. Pea ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻi Selusalema mo Siutea kotoa pē mo Samēlia, pea ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku toe ʻomai foki kia tautolu e fakaʻilonga fakaʻosi ko ē kimuʻa ke ne foki mai. Ē? Mātiu 24 veesi 14. Pea ko e ongoongolelei ni ʻo e puleʻanga ʻe malangaʻaki ʻi māmani kotoa pē, ko e meʻa fakamoʻoni ki he puleʻanga kotoa pē, pea toki hoko mai ʻa e ikuʻanga. ʻA ia leva ʻoku e pōpoaki ko eni ʻāngelo ʻe toko tolu, ko e tau pehē pē ko e sima ia lave ko eni ʻetau lēsoni, ʻa e ʻAfitu. Ko eni ʻoku ne hanga ko, ʻoku ne tala mai ʻa e ʻuhinga, fakamatalaʻi ia ʻoku ʻiloa ke tau tui, ʻoku ne tala mai ʻa e ʻuhinga ʻo kitautolu. Ē? Ko e kakai mo fakamatalaʻi ʻetau misiona. Ē? Ko e konga eni ko ē, ʻoku ʻikai ke pehē ko ha toe ongoongolelei kehe eni. Ongoongolelei ʻo e puleʻanga. ʻA ia ʻoku lave foki ai ʻanenai, hāʻele hake ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku ne ʻafio ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Teuteu ke ne toe hāʻele mai. Ko e kakato eni ko ē ʻo e ongoongolelei. ʻA eni ko ē ʻoku ʻuhinga mai ko ē ki ai. Pea ʻoku ne ʻomai leva ko ʻetau misiona ē. Pea mo ka ʻoku kiʻi lave atu muʻa ki he hisitōlia ko ē hotau siasi. Naʻa tau lave mai foki ai, naʻa tau sio foki he taimi ko ē naʻe fakatangaʻi ai ko eni ko ē ʻa e siasi, pea ʻilonga eni ko ē ko e kuonga e fakapoʻuli heʻetau lēsoni ʻuluaki, mei he 538 ki he 1798. Ko e kakato ia ko ē ki kite ko eni ko ē ʻa e Fakahā vahe 12 ko eni ko ē ʻo e taʻu ʻe 1260. ʻA eni ko ē naʻe toe ʻasi ko eni ko ē he tohi ko ia ʻa Taniela vahe 7. Pule mafai ko eni ia ʻi māmani, ʻa e mafai lotu ko eni pea ne fai fakatanga lahi ki he kakai ʻo e ʻOtua. Pea ko e taimi ko eni naʻe hola ai e fefine pe ko e siasi ki ha feituʻu kuo teuteu ʻe he ʻOtua he toafa, ʻo ne toi ai, nofo ai. ʻI he taʻu ʻe 1260. ʻA ia ko e kamata mei he 538 ki he 1798, ngata ai. ʻA ia leva kapau ʻe toki ʻasi mai leva e toenga siasi, ʻe toki ʻasi mai ia kimui ia ʻi he 1798. Sai, ko e siasi fakakite foki ʻa tautolu ne tukuʻau mai, ʻa ia he kikite lōloa taha, ʻa ia ko ē he ʻaho ʻe 2300. ʻA ia ko ē naʻe toki haʻu ko eni ʻo ʻosi ko ē ki he 1844. Ē? Kae fakatokangaʻi ange eni. ʻA ia leva kapau naʻe pule e fefine pe ko e siasi, pe ko e toenga siasi, ʻi he toafa, he taʻu ʻe 1260. Pea toki ʻasi mai kimui ʻi he 1798. Ko e siasi naʻe toki tukuʻau mai ai hili ko ia ko ē ʻa e fuʻu mamahi lahi ʻi he 1844. Pea toki tukuʻau mai hono kamata māmālie, ʻa ia ko e ʻuluaki konga ia ko ē ko e kikite hono fakahoko ko eni ko ē ʻo e mūmeni. ʻE lave ko ē ki ai ko e mūmeni ʻoku ngāue. Pea toki hoko leva e siasi ia ʻi he 1863, fokotuʻu ia hoko ko e siasi. Ko e konga hono ua ko ē ko ē ʻo hono fakakakato eni, naʻe toki hoko ia he 1874, ʻa e mūmeni ko eni. Fuofua ʻave ia ko ē ʻa e tokotaha ngāue fakamisinale ki ʻIulope ko John Andrew. Pea ʻave leva ia ki ai. Sai, manatuʻi foki naʻe lave ko ē pōpoaki ʻāngelo ʻuluaki, matakali, faʻahinga, puleʻanga kotoa pē, pea mo e lea. Pea talu mai pea mei ai ko e misiona eni ʻa e siasi. Ke talaki, ke ngaohi ākonga maʻa Sīsū, ʻia Sīsū Kalaisi. ʻo malanga atu ʻaki pea mo e fakatokanga ko eni, pōpoaki ko eni ʻa e kau ʻāngelo ʻe toko tolu. ʻI māmani ʻi he ʻaho ni, feʻunga mo e ngaahi puleʻanga ʻe 235 ʻoku fakatokangaʻi ko ē ʻe he UN. Pea ʻi he 235 ko eni ʻoku fakatatau eni pea mei he statistika ko ia ʻa 31 Tīsema 2019. Pea mei he ngaahi puleʻanga ʻe 235 ko eni, kuo ʻosi fokotuʻu ʻa e siasi ʻo aʻu atu ia ki he ngaahi puleʻanga ʻe 212. 212. ʻA ia ko e naʻe kamata ko eni pea mei he 1863. ʻA ia leva, manatuʻi naʻe ngata ʻa e pule ko eni he 1798, taimi ia naʻe toi ai e fefine. ʻA ia ʻe toki ʻasi mai ki mui ai. Ka ʻoku ʻi ai e pole kiate koe pea mo au. Ko e talanoa ko eni ko ia ʻa Ngāue, ko e taimi ko eni ko ē naʻe hāʻele hake ai ʻa Sīsū, naʻa ne ʻosi talaange te mou maʻu e mālohi. ʻOku kei toe ia kiate koe pea kiate au. Ko e pōpoaki ʻuluaki ʻāngelo, ua pea mo e tolu, heʻikai lava ke hoko ki he ua, ka ʻoku pehē ki ai kakato e ngāue ko eni ʻa e pōpoaki ʻuluaki ʻāngelo. Ke ʻave e ongoongolelei ki māmani kotoa pē, ko e meʻa fakamoʻoni, pea toki hoko mai leva. Mamafa ʻona ia, ʻoku hilifaki ia koe pea mo au. Ke ta ʻalu atu ʻo talaki. Pea taimi ko ē naʻe ʻalu hake ai ko ē ʻa Sīsū ki he langi, ʻasi mai e ongo ʻāngelo, tuʻu ai pē kau ākonga ia ʻo sio fakamamaʻu. Naʻe haʻu e ongo ʻāngelo, ʻa e kau tangata ʻo Kāleli, ko e hā ʻoku mou moʻu sio ai, mou tuʻu ai ʻo moʻu sio, ʻo sio fakamamaʻu ki he langi? Ko e Sīsū tatau ʻe ʻalu hake, ko ia pē ʻe pehē pē ʻene ʻalu hifo. Ka naʻe talaange ʻe Sīsū te mou maʻu e mālohi, ʻa e tunamisi, ʻa e tainamaiti. Pea te mou hoko ʻoku fakamoʻoni. ʻOku hilifaki ia ho uma, pea hoku uma. ʻE tau hoko ko e siasi fakamāmani lahi. He tapa kotoa pē ʻo māmani ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻomai kiate koe e fatongia pea mo e ngafa ko eni. Ke talaki e pōpoaki ko eni. Mahalo ko e kiʻi konga siʻi pē ʻoku feʻoatu. Felāveʻi pea mo e mūmeni ko eni. ʻOku ke kau ki ai, pea u kau ki ai, ka ko hono toenga siasi. Mālō, ʻEletā. Mālō ʻaupito e faifekau, e talanoa lelei. Pea ʻoku ou tui e kāinga fanongo, ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ʻaupito. Ke tau ʻilo e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku tau tui ai ki ai, tau ʻilo ia ʻi fē mei he Tohi Tapu. ʻOku ou tui hanga faifekau ʻo ʻomai e fakakaukau mātuʻaki mahuʻinga ko eni, kiate kitautolu ʻi he efiafi ko eni mo e talanoa lelei mo ne fakahoko mai. Fakamolemole ʻEletā. Mahino pē ʻoku tau nofo eni ha kuonga mātuʻaki femoʻuekina ʻaupito. ʻOku tau femoʻuekina he ngaahi ngāue kehekehe. Pea ʻoku ʻalu ke tau toe femoʻuekina ange. Hā nai ha founga ʻe lava ai ke tau tokoni ki hono talaki e kosipeli ko eni, ʻEletā, fakamolemole ke talanoa mai. Mālō ʻaupito, ʻEletā, ʻoku ou tui ʻoku, ko e ui foki ʻo tautolu ia ki he ngāue ko eni, kuo ʻosi fakanāunau pē kitautolu ia ʻe he ʻOtua. He taimi lahi ʻoku hangē ko ena tau lave ʻanenai, ngāueʻaki e tekinolosia. Pea ʻoku ʻi ai e tokolahi ia, nau malavalava kinautolu ai. Ka ʻoku ʻi ai e konga ia ʻoku tala mai, te tau lava kitautolu ʻo ngāue ʻi he ngaahi fakakoloa ʻa e ʻOtua kuo fai maʻatautolu, he kuo ʻosi fakanāunauʻi pē kitautolu ia. Mavahe mei he kau tangataʻeiki faifekau, ʻoku ʻi ai e kau faiako. ʻOku ʻi ai e kau toketā mo e kau neesi, ʻi he tafaʻaki fakamoʻui lelei. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau lava pē he ngoue, kakai ʻoku lava pē he tufunga. Pea ʻoku lava pē mo e engineer mo e ngaahi malaʻe kehe pē. ʻOku lava e ngaahi fakanaunau kuo fai ʻe he ʻOtua ʻo tokoni mai ke tau fakakakato ʻaki ʻa e tala pōpoaki ʻoku tau fai. He ko hono moʻoni kuo tau ʻosi fakamoʻoniʻi kitautolu pea kuo lahi mo e ngaahi laulea ia. ʻA ia ko e tala mai ko ē kia tautolu, ʻoku ʻikai ke tau nāunau tatau he ʻoku ʻikai ke tau malanga kotoa pē. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau malava kitautolu ʻo fai, ke fakaaʻu ʻaki e pōpoaki ʻofa ʻa e ʻOtua, tautefito ʻi heʻetau ʻilo kuo toe siʻi pē taimi. Pea ko e ʻuhinga ia hono ui kitautolu ke tau ngāue fakataha ko e siasi. He ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e foʻi mahino ko eni ʻoku tala mai kia tautolu ia, kuo hina e taʻu ka ʻoku tokosiʻi e kau ngāue. Pea ko e meʻa ʻoku ui fakamāmani lahi ai ki he siasi kotoa, ke tau tuʻu hake ʻo ngāue. Pea ʻikai ke ngata ai, kuo tau ʻosi mahinoʻi ʻe tautolu ʻa e foʻi moʻoniʻi meʻa ko eni, ʻoku tala mai, ʻoku leʻo lahi ange ʻetau tōʻonga moʻui, pe ko ʻetau ngaahi ngāue ʻi he lea. Pea ʻoku ou tui ko e konga ia e fakakaukau ko ē ʻoku tala mai, ke tokoni mai kiate kitautolu, ke fakakakato atu ʻaki ʻa e meʻa te tau ala lava, ke tau kau hono teke ʻa e foʻi ngāue ko eni. He ko hono moʻoni, ko e foʻi taumuʻa ngāue fakaʻosi eni ki he siasi. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi hū ia ko eni, ko e ui fakavavevave. He ko hono moʻoni ko tautolu ko eni, ʻoku ou tui pē, ʻoku ʻi ai e konga lahi kapau pehē ʻoku tau fakatātā, naʻa ku haʻu foʻou au ki he siasi, kuo ʻosi tala pē ia ʻe he ngaahi malanga, kuo tau nofo eni he ngaahi ʻaho fakaʻosi pea kuo vave ʻene toe foki mai. Pea kapau leva kuo ʻosi e taʻu ʻe 20 tupu, 30 tupu mei ai, ke tau ʻilo ʻoku toe vave ange. Pea ko e ui fakavavevave kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ko eni, ke tau tokoni muʻa ʻi he teke fakakaukau mo e ngāue ʻo e ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni, ke tau talaki ʻaki e pōpoaki ko eni, ke hangē ko ia naʻe tala he ʻuluaki, ko e ui ki he kakai ʻi he ʻaho fakaʻosi he ʻoku toe siʻi ʻa e taimi. Pea ʻoku ou tui ko e konga ia ʻoku ʻomi pē ʻe he lēsoni ke fakamaama kitautolu, ʻoku fiemaʻu lahi ʻetau tokoni. Taimi lahi ʻoku ʻikai ke tau fakakaukau, ʻoku ʻikai ke tau lava atu ʻo ako faifekau. Ka ʻoku ʻi ai pē hotau ngaahi talēniti mo e fakakoloa ʻa e ʻOtua, kuo ne ʻosi fakanaunau ʻaki kitautolu, ke tau fakaaʻu atu ʻaki e ʻofa ʻa e ʻOtua ki ha niʻihi, ke makatuʻunga mei ai ʻenau fili mo ʻilo e ʻOtua, ʻoku tau fakaʻamua ke tala ʻene pōpoaki ʻofa kiate kinautolu. ʻOku ou tui pē ko e konga ia ʻoku ou fie tānaki atu pē ʻe lava tokoni ke fakakakato ʻaki ʻetau misiona ngāue pe ko ʻetau taumuʻa ngāue ʻoku fai hono fakahoko tautefito ʻi he taimi ʻoku tau ʻiloʻi ai ʻoku fuʻu fiemaʻu vave pe fiemaʻu lahi ʻetau tokoni ʻi heʻetau ngāue ʻoku fai he ʻaho ko eni. Mālō ʻEletā. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea ko e moʻoni ʻaupito ia. Kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻinasi ʻaki kitautolu ʻa e ngaahi foaki mo e ngaahi talēniti, lava ke tau tokoni ai ke fakaʻosi ʻene ngāue. Pea ʻoku ou tui ko e tokotaha kotoa pē kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo foaki mai e moʻui, pea ko ʻetau tōʻonga moʻui, ʻoku tau ʻinasi tatau kotoa pē. Naʻa ke lava ki he moʻui lelei, ʻikai pē ke toe loi ia, ʻoku talamai pē ʻe he pene kaunanga ia, ko e nima toʻomataʻu ia e kosipeli, ka ko e moʻui lelei. Kae kehe, tau aʻu mai ki he fakaʻosinga e lēsoni, pea ʻoku ou kiate au ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou māfana, pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou mohu tāpuekina ʻi heʻetau talatalanoa pea mo e vahevahe kuo mo fakahoko he efiafi ni. Pea ʻoku ou tui kiate au kapau he ʻikai ke tomuʻa laveʻi au ia he lēsoni, kapau he ʻikai ke tomuʻa laveʻi au ia he folofola. Hangē pē ko e meʻa tau lave ki ai, tau talanoa ki ai ʻanenai. He ʻikai ke ʻaonga ia he kapau ʻikai ke tomuʻa ʻaonga kiate au. Kae kehe, kiʻi ngaahi kiʻi momeniti toe siʻi ko eni, ʻoku ou kole pē ke tuku atu pē ha momeniti ʻe taha pe ua kiate kimoua, kamata pē Faifekau ke fai mai ha kiʻi fakamāʻopoʻopo, kimuʻa ke tau toki fakaʻosi. Mālō Faifekau. Mālō ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e pole eni ia kiate kitautolu. Naʻa ʻoku tau hangē ko e kau ākonga ʻo Mōsese. ʻUluaki, naʻa ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fai ai e ngāue. ʻUluaki pē he ʻoku teʻeki ke tau maʻu ʻe kitautolu e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taimi ʻoku tau maʻu ai, ʻoku ʻikai ke tau toe lava kitautolu fakalongolongo, ke tau hoko ʻene fakamoʻoni ʻo kamata pē ʻi Selusalema, Siutea ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ua, naʻa ʻoku ʻikai ke tau feʻofaʻaki. He ko e taha eni ʻa Sīsū eni he tohi ko ia ʻa Sione vahe 13 veesi 34 ki heʻene kau ākonga. ʻOku ou tuku ʻa e fekau foʻou kiate kimoutolu, koeʻuhi ke mou feʻofaʻaki kiate kimoutolu, pea hangē ko ʻeku ʻofa kiate kimoutolu, ke mou feʻofaʻaki foki kiate kimoutolu. ʻI he meʻa ni, ʻi he hā, ʻi he feʻofaʻaki, ʻi heʻemou feʻofaʻaki, ʻe ʻilo ai ʻe he kakai kotoa pē ko ʻeku kau ākonga ʻa kimoutolu, ʻo kapau te mou feʻofaʻaki ʻiate kimoutolu. ʻUluaki ko e pole, meʻa pē ua, teʻeki ke tau maʻu e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ua, naʻa ʻoku tau kei kē pē kitautolu ia. ʻOku ʻikai ke tau feʻofaʻaki. He ko e meʻa pē taha ʻe ʻilo ai ʻe māmani kitautolu, ko ʻene kau ākonga. Mālohi ange ia ʻi heʻetau malanga, kapau te tau feʻofaʻaki. Ko e tala pē fai tāpuekina kitautolu. Mālō. Mālō Faifekau. ʻEletā? Mo kātaki pē, ʻoku haʻu ʻi heʻeku fakakaukau. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu telia naʻa pehē kuo te tuhu ki he ʻū mata. Ka ʻoku ou laveʻi hifo he lēsoni, naʻe talanoa foki ʻa Soni ki he taimi naʻe kamata ngāue ai e siasi, ʻi he tokotaha ko eni, ʻa eni naʻe fuofua ngāue fakaʻevangeliō ko ē naʻe ʻave he siasi, ʻa Sione ʻAnitelū. Ko e pehē, ko e fakalea ko ē he kaunanga he ngaahi ʻaho ko ē, ko Sione ʻAnitelū ko e tokotaha poto taha ia ko ia nautolu he ʻoku lava lea he lea ʻe fitu. Pea ko ia naʻe ʻave ʻalu ki ʻIulopa ki he feituʻu teʻeki ai ke ʻi ai e siasi ia. Ka ko e fakakaukau ni ʻoku pehē ni, taimi lahi ʻoku ou sio au ki heʻetau ngāue. Ko e kakai ko ē ʻoku poto ko ē mo fuʻu mateuteu fakanaunauʻi lelei he ʻOtua, ko ia ʻoku tau tuku holo ʻe tautolu he loto ʻi he lotolotonga e loto siasi pe ko e siasi lalahi. ʻUhi he ngali fuʻu māʻulalo e tokotaha pehē kapau te tau ʻave ki he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku feifei ʻa vale. Ka koeʻuhi kiate au he anga e fakakaukau mou sio ki he kamataʻanga e ngāue fakamisinale ko ē naʻe kamata ʻaki e ngāue ʻa e siasi. Ko kinautolu ko ē ʻoku mateuteu ko ē lelei taha, ko nautolu ia ʻoku ʻave ia ko ē ki he ngaahi feituʻu ko ē ʻoku kei, pe ko pehē ko e kiʻi feituʻu ko ē ʻoku kiʻi lahilahi ange e fakapoʻuli. Pea ko e fakakaukau pē ia pea telia ʻoku kole fakamolemole pē naʻa pehē tokolahi ʻoku ou fakataumuʻa e fakakaukau ki ha tokolahi. Ka koeʻuhi kuo tau sio mata pē he anga e fakatoka ʻetau ngāue taimi lahi, ko ʻetau kau faifekau lelei, ko ia ʻoku tau puke tuʻu holo he ngaahi siasi lalahi, kae hangē ʻoku taʻetokangaekina e fanga kiʻi feituʻu ko ē ʻoku fuʻu fiemaʻu lahi ke langa hake. Kae kehe ka ko e anga pē ia e fakatalanoa ʻi he fakakaukau ko eni he ʻilo naʻa tokoni mai ki hono fakaaʻu mo fakavaveʻi e ngāue naʻa ʻoku fiemaʻu ha siʻi kau tangata kuo mateuteu feʻunga, he ʻoku ou tui hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, kuo hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ui e kau tangata, kuo ʻosi fakakoloa pē ʻe ia, ʻo teuteuʻi pē kinautolu ʻaki e ngaahi koloa lahi. Ka ʻoku hanga ʻe heʻetau ngaahi fokotuʻutuʻu fakaetangata ʻe tautolu ʻo fakatuai e misiona ngāue ko eni ʻoku tau fai hono feingaʻi tautefito ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Kae kehe, ka te u feinga pē ke u fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakakaukau ko eni. ʻOku ou tui, ko e fekau ko ē, kuo tau anga maheni pē tautolu ki ai. ʻA e fekau lahi. ʻA eni ko ē naʻe tala ko ē ʻia Mātiu 28. ʻOku ou tui ko e fenāpasi moʻoni ia ʻo e fakakaukau ko eni kuo fai feinga mai hono feingaʻi ke fakahaaʻi ʻia Fakahā. Ko e ui ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi ke fakatafoki mo teuteuʻi ʻa e kakai. He ko hono moʻoni naʻa tau lave he ngaahi lēsoni kimuʻa ʻoku vave ni pē ʻa e ʻaho ke fakaʻosi ai. Pea ʻikai ke ngata ai. ʻE ʻi ai pē mo vave mai e taimi, hangē naʻa tau lave ki ai pē mei he ngaahi lēsoni, ko nautolu ko ē ʻoku ʻuli, tuku ai pē ke nau ʻuli ai pē. Ko kinautolu ko ē ʻoku māʻoniʻoni, tuku ke nau māʻoniʻoni ai pē. Ka ko ʻeku ʻuhinga, ʻe vave pē, kuo vave pē taimi ke ngata mai e matapā ʻo e faingamālie. Sio ko e fakatātā eni hangē ko ē ko ʻene lave ki ai e tangataʻeiki faifekau ʻanenai. Ki he lēkooti fakafonua ʻa e puleʻanga fakatahataha, fonua kātoa ʻe 235 heʻenau lēkooti. Ko eni kuo tau aʻu hake ʻo kapa e 212. ʻOku toe pē fonua ia ʻe 23. Ka ko hono moʻoni kiate au, ʻoku toe siʻi pea vave e taimi. Ko Ko e fakakaukau pē ia ʻoku ou fie fakamāʻopoʻopo ki ai ʻetau pōtalanoa, ongo tangata. Tuku ke tau ʻiloʻi, pea kia kinautolu ʻoku fanongo mai, ko e ui eni ia kiate kitautolu ke fakakakato hotau fatongia, he ko e moʻoni kuo mei ʻosi. Kuo vave taimi ke tāpuni e matapā ʻo e ʻaloʻofa. Ka koeʻuhi ko e kei ʻaloʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ke fakakakato hota ngafa fatongia ke fakaaʻu ʻa ʻene pōpoaki ʻofa kiate kinautolu, ʻa ē kuo ne ʻosi talaʻofa, kuo ne fili mo ne ui pē ia kimuʻa, teʻeki ai ke kamata e maama ko eni. ʻOku ou tui ko e konga lahi ia hotau fatongia mo e ui kiate kitautolu, ʻoku ʻi ai hotau fatongia ke fakakakato ki siʻotau kāinga kuo ʻosi fili ʻe he ʻOtua, ka ʻoku ou tui ʻoku nau tatali mai kiate kitautolu. ʻOfa pē ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua, kimoutolu ʻoku meʻa mai ʻi he tapa kotoa pē, pea fakatauange ke hanga ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻo fai tāpuekina kimoutolu, pea fakamolemole ʻalā tuku pē muʻa ke u fakafofonga atu kimautolu. Telia naʻa ʻi ai ha lea ʻe mahehei, pe tapa ki tuʻa ʻo ʻikai taau mo hoʻomou hanga hoʻomou fakakaukau, pea mou kātaki fakamolemole, fakamolemole ange kimautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha lelei ia ʻe tuku, ko homau ngataʻanga pē, fakatauange ki he ʻOtua ke ne fai tāpuekina kitautolu pea mo e pōpoaki ʻo e houa ko eni. Mālō. Sai ē, kae tuku ai pē ke fai haʻatau lotu fakaʻosi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e ʻOtua koe ʻo taimi mo ʻitāniti. ʻIkai ai pē ko e ʻOtua koe naʻa ke ʻi ai, pea ʻoku ke ʻi ai, pea te ke ʻi ai. Kuo ke fakamaama hoʻo folofola kiate kimautolu, ʻa e tulimui ʻa hoʻo ʻofa kimuʻa pē ia pea fokotuʻu e maama ko eni. Pea kau ai mo kimautolu, kuo ke fai ho fili mo uiuiʻi. Ko ʻemau lotu ʻe Tamai ke mau kole fakamolemole, koeʻuhi ko e taimi lahi ko e kau ʻalu pē kimautolu mo foki. ʻIkai ai pē ʻoku mau ʻutu pē mo lilingi. Kae fakafetaʻi ʻoku lahi ʻānoa pē ʻa hoʻo kelesi, pea lahi ʻānoa ʻa hoʻo ʻofa, ke kofukofu kotoa kimautolu, pea ke ngaohi pē kimautolu ke mau hoko ko e fānau ʻofeina ʻa e ʻAfiona. Tuku pē muʻa ʻEiki ke tokoni mai ho Laumālie ʻo fakaaʻu ʻa e folofola kuo mau māvae mo ia. Tuku pē muʻa ke tokoni mai ʻo fakamaama mo fakaʻaonga e folofola, ke ʻoua muʻa naʻa ngata heʻemau fanongo pē mo ʻilo ki ai. Kae tuku pē muʻa ke mahino kiate kimautolu ʻoku toe siʻi pē ʻa e taimi ʻoku ke ui ai kimautolu ke mau ngāue maʻa e ʻAfiona. Haʻihaʻi kia kimautolu ho melino pea fakaloloto hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu, ke mau ʻofeina siʻomau ngaahi kāinga kotoa pē, mo fakatupu ha loto fie ngāue ʻiate kimautolu ke fakaaʻu mo fakaʻosi ʻa e pōpoaki ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea tāpuekina muʻa kimautolu pea mo hoʻo folofola. Pea tuku pē muʻa hoʻo folofola ke hoko ia ko e maama ʻa e fonongaʻanga ʻoku mau fononga ai. Tāpuekina e faifekau pea mo e ʻū fatongia kotoa pē, pea pehē foki ki he ʻeletā, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Tuku pē muʻa ke hoko e folofola kuo mau kau fakataha ʻi hono tōkaki mo tanumaki, fakaʻaonga muʻa ia ki heʻemau moʻui. Ke hoko ia ko ha koloa mahuʻinga kiate kimautolu, mo e siate ngāue ʻi he toenga ʻemau fononga. Fāʻūtaha kiate kimautolu ho melino pea mo hoʻo nonga, pea tuku pē muʻa ke hanga ʻe ho Laumālie ʻo fakaaʻu mo fakakakato e lotu ʻoku fai. Pea tāpuekina kotoa kimautolu makatuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻĒmeni.